Mah cu kong he pehtlai cun sawmnak le herhmi thawngthanhnak vialte kha tu i CBC USA i AGS a simi Reverend Dr. Sang Hlei Hrang Hlei Jessica pa a si. Amah tu lio kan AGS a si. Cun a bikin atu civui committee zongah amah he a kan hruaitu kan upa ṭuanvo ngeitu a si. Tu zingka zong hi Khrihfabu te a langtlang in sawmnak kha can tuah lengmang ko nain a langtlang lawng si lo hmun thengmang hrim zong a rak ra ve in sawmnak tuah ding in tu hi civui committee aiawh in kan sin a rak phak khawhnak hi a si. Mah le cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Sile kan dihlak in kut benghnak he sawm hna si lo. Good afternoon. Hmasabik ah kei zong ni thaizing ni sunglawi ah CBC Khrihfabu nan sinah caan tu bantuk i sawmnak caan caah caan nan ka pek caah hin lunglawmhnak nganpi ka ngei ti vun chim hmasa ka duh. Hringtu pa le nih si, pa le vialte Happy Father's Day ti zong in hika hmun hin nan kut kan tlaih hna. CBC USA aiawh zong in kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut hika hmun hin kan tlaih hna. Atu kum i CBC USA i kan civui hi a voi riatnak civui a si. Sihmanhsehlaw tukum i kan tuahmi civui hi voidang kan tuahmi civui he aa lo lo, phundang te a si. 2022 BM meeting Dallas ah khan thimnak hi kum li dan ah voikhat si cang seh tiah biachahnak rak tuah a si caah a karlak kum hnih dan ah hin civui tuah siseh tiah ti a si i atu bantuk i civui kan tuah zeidang aa tel lo, thimnak zong aa tel lo, thimnak tan i civui kan tuah ah khin kan khing zong a rit khun. Cun civui palai deuh lawng khin caan hman a si tikah zapi caah hin caan hman zong kha a tlawm deuh i atutan hi cu civui bakbak siseh tiah program suai a si i ni thaizing ah hin CBCUSA i civui committee aiawh in nan sinah sawmnak tuah dingah ka rak rat hi a si. Zeidang hlan ah Khrihfabu nan sinah hin CBC USA dirhmun in lunglawmhnak zong vun langhter ka duh ve ko. CBC USA cawlcanghnak ah hin a lamkip in a kan dirkamhtu nan si. Hi inn le lo le hmun le hma nan ngeihmi siseh, cun Khrihfabu chaw le va le zeidang thazaang in siseh, cun minung zong in siseh, CBC USA hi biatak te a kan dirkamhtu nan si. Hmailei zongah Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh law kan miphun a dirkamhtu CBC USA a dirkamhtu si kho zungzal ko ti kha hika hmun in vun chim kan duhmi si. Kan civui hika thawng thanh lengmang zong a si cang ko bu ah July ni li in ni sarih cacawn nili zan in civui thawk a si lai i zarhpi zing in chun pumhnak in a dong lai i hi nan Khrihfabu nan biakinn hi a bik in kan cawlcanghnak le civui tuahnak hmun a si. Cu ca zongah cun innka kaupi nan kan awnhpiak i a zeizongte zeizongte zawnruahnak le dawtnak he hmunhma nan kan timhtuahpiak caah hin Khrihfabu nan sinah lunglawmhnak vun chim kan duhmi a si. Civui he a pehtlai in a biapi cawnpiaknak le pumhnak le caan hmannak cu hika nan biakinn ah hin a si lai nain mino le ngakchia caah hin ICBC ah cawnpiaknak le caan hmannak program a um ṭhiamṭhiam lai. Cu he vun i pehtlai cun hikan tawite vun langhter kan duhmi cu cacawn ninga khi zingka pakuan zanlei panga, zerte khi zingka pakuan zanlei panga hi ngakchia kan fale civui ah aa tel ve dingmi kan fale paohpaoh ICBC ah caan hmang ding an si. Cacawn ninga hi chunitlak caan an hmang lai, nuamhnak, lentecelhnak, Pathian bia cawnnak, hlasaknak an caan an hmang lai. Zerte ah khin Child Evangelism Fellowship tiah an ti hna i Ngakchia sin bak ah thawngṭha a chimmi group pawl an um cu nih cun an cawnpiak hna lai i kan fale ngakchia kum nga in kum 12 kum 13 tiang paohpaoh hi civui ah cawnnak ah tel khawh an si ti kha hika hmun hin vun chim kan duhmi si. Cawn cacawn ning ani khi mino paohpaoh ICBC ah cawnnak a um lai. Cucu civui tik zongah civui cauk chungah a lang te ko lai bu ah vun langhter ka duhmi si. Kan civui tlangtar hi Johan Thawngṭha a ngan 17 a hme 21 23 Jesuh Khrih nih a zultu pawl caah thla a cammi annih cu pakhat an si nakhnga timi kha kan cherhchan kan tlangtar a si. Culawng silo Efesa a ngan pali a hme pakhat in pathum Paul nih Efesa khuami hna zumtu hna sinah ca a kuat hna tikah pumkhat sinak Jesuh Khrih ah pumkhat an sinak kha an i nunpi khawh nakhnga ding ca i ca a kuatmi hna thazaang a pekmi hna kha a si i kan miphun nih hin a hlei in dohthlennak lamthluan i kar kan hlan lio kan miphun lungrethei kan um lio le a phunphun harnak nih a kan den lio ah hin lungrualnak Khrih ah pumkhat sinak hi biatak tein aupi kan i timhmi a si. Pumhnak voiruk a um lai. Cacawn nili zan, cacawn ninga zing zan, zarhte zing zan le zarhpi ah voiruk um lai i CBC USA ram chungah kan bochanmi hna, kan pale a simi hna, kan hruaitu a simi hna minung paruk nih cu kan tlangtar a hoih cun thawngṭha an kan chimh lai i cu thawngṭha cun thazaang lak dingin sawm kan in duh hna. Cun workshop tiah kan ti i cawnpiaknak a dang tein um lai. Cacawn ning ah cawnpiaknak um lai. Hika hmun ah hin tlangtar paruk, topic paruk kan pale hna Dr. Lian Hmung Sakhong te hna, Dr. Van Ni, Dr. Rollin Van Bik, cun kan mino deuh chung zong in kan bochanmi hna hika ah hin Sia Sia Van, Sia Van Ṭha Thang, cun Sia Thoma ti bantuk le cun mino deuh ca zongah hin ICBC cawnpiaknak ah khan cawnpiaknak hi a phunphun in ngei ding kan si i kan dihlak Khrihfabu dihlak nih hin i hlawkpi hna usih, i ṭhahnempi hna usih ti kha kan saduhthah a si caah hitihin sawmnak kan vun tuahnak a si. A hlei in sawmnak ah vun tenh kan duhmi cu civui a donghnak ni zarhpi zing khi Indiana i a ummi CEBC, CBC USA chungtel Khrihfabu vialte lawng si loin Indiana i a ummi Laimi Khrihfabu vialte hi sawm dih an si i hmunkhat te ah kan i pumṭi hna lai, Pathian kan thangṭhatṭi hna lai tiah kan ti. Zarhpi pumh cu Sahphawt High School auditorium ah khin a si te lai i kan zapi a kan tlum ding a si. Cucaah cun hi zarhpi pumhnak hrimhrim zongah hin nan biakinn nan i pumh tawnmi, nan caan hman tawnmi zong hi nan kan kharpiak i cu zapi hmunkhat te i pumhnak ah cun kan dihlak i pum dingin hin sawm kan in duh hna. Kan pa a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih thawngṭha a kan chimh lai i khi zarhpi ah khin a zarhkhatnak zong a si caah Bawipa zanriah hmannak zong kan ngei ṭi hna lai. Khrih a pumkhat kan sinak, kan i hawikomhnak kha Bawipa zanriah hman ṭinak zong hmunkhat te a caan kan hmang ṭi hna lai i khi ni ah khin mihar bawmhnak ca thawhlawm zong kholh dingin civui committee nih a khaan i cu ca zong ah cun timhtuahnak rak ngei cio dingin hika hmun hin sawm kan in duh hna. Nu le pa, u le nau hna, atu bantuk i caan sunglawi nan vun kan tenhpiak caah kan i lawm. CBC USA hi kan miphun cu hlan vialte zongah a kan funtu kan miphun caah a si khawh tawk in thazaang a chuah i a dir zungzalmi a si caah cu ti a dir khawhnak zong cu nanmah Khrihfabu bantuk nih biatak te nan kan ṭanpi, nan kan dirkamh i thazaang nan kan pek caah a si bantukin hmailei zongah dirpi rih ko u, thazaang kan pe rih ko u. A hlei in tutan civui ah hin innka nan kan onh lawng si lo, cun nan hmunhma le nan thilri le nan minung thazaang zeizong vialte i nan kan dirkamh lawng si loin a zeizong kip in hin kan dirkamh u law sunglawi taktak in kan civui a voi riatnak kan civui hmangṭi hna usih. Kum hnih dan i kan tuahmi a voikhatnak civui hi nuam le sunglawi taktak in Bawipa sunparnak caah Bawipa thangṭhat ṭin caan hmangṭi hna usih tiah hika hmun hin vun in sawm kan in duhmi hna si. Nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Khrihfabu a dangdang ah sawmnak ah a vai ah kan kal cuahmah caah nan sinah pumh ka duh ngai nain kan pumhpi kho dih hna lai lo i kan chuahtak chom hna lai. Nan ka ruah thiam dingah kan sawm hna. Ka lawm. Nihin caan zongah sunglawi tukin kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan kan hman khawhnak hnga dingah hin kan ruat ve lai tiah ka zumh i kanmah lei nih kan i ven khawh ruangah si loin kanmah lei nih thazaang kan i pek khawh ruang si loin Bawipa vel thawng in a si i kan caah ṭha zungzalmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Thawngthanhnak ka van peh lai. Tuchun hi Father Day a si bantukin Father Day ah hin ram huap in pa le an um hna. Khrihfabu huap in pa le an um hna i miphun huap in pa le kan nei hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in chungkhar huap zong in pa le kan nei hna i hawikom kan fale chung lila zong in an hawikom caah pa dirhmun a dirmi pa le kan um ṭhiamṭhiam. Cu vialte cungah a lianngan bik kan pa cu kan Pathian a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin cu Pathian a lianngannak a hngal ai fiangmi hna nih cun na pa kha na upat hrimhrim lai i Khrihfabu huap in miphun huap in hawikom cungah lawmhnak bia a chim dingmi kan sinak kha hngal in tuchun caan zongah pa le hna sinah pa sinah thlacamnak le lawmhnak biachimnak in caan kan hmangṭi hna lai ti kha van sawm ka van in duh hna. Hika hin tuchun caan ah Pathian thawhṭhan ni thiang ah hika hmun ah a rak rami chungah hin state dang in siseh kanmah bu member a si lomi chungtel a si lomi chungin a kan pumhpimi nan um ahcun nan umnak hmun te kan dirpiak ulaw ṭhu colh loin zapei benghnak te le donnak pumpak in kuttlaih khawhnak kan i tlaih khawh lo sual ah kuttlaihnak zapei benghnak te kan neih piak hna lai. Nan umnak hmun dir ding ka van sawm hna. Si atu tiang a phanmi chungah cun an um rih rua lo i a hnu i a phanmi an um ahcun Pathian min in kan in don hna timi zong kha hika hmun tein van langhter kan duhmi a si. Cun kan hnungzarh Friday in zarhteni tuchun tiang zong hi zahan zan tiang kha i pe i kan pale ca bak ah camp tuah a si i cawnpiaktu hi Sia Za He Lian si. A cawnpiaknak a ṭha tuk, kan pale nih lunghmui tuk i vei an van share ciomi zong kha rak zoh ṭhan, rak i vei zuam u law a ṭhang chin lengmang mi cawnpiaknak chungah kan pale nih nan kan tuahpiaknak cungah kan i lawm. A cawnpiaktu sia he cung zongah kan i lawm. CEBC John Piper tiah kai sak le tu hi vei kan vei kan i lawm taktak. A ca zongah thla campiak peng na si. Cun men ministry kha tuzan ah pumhnak a um lai i men ministry pumh caan kan ti tikah pa lawng pumh caan si lo i men ministry min in CEBC kan i pumh caan a si caah tampi in kan chuah khawh nak hnga ding zongah vei ah rak i zuam cio law nan schedule ah rak chia cio ti zong kha sawm kan duh hna. Reverend Zawn Za Thleng nih thawngṭha chim te lai. Khrihfabu thlacamnak kan timi hi tuah lengmang a si i an ding an i chiar te khi nu le pa hna sawm cuahmah in inn kip ah va a si. Cu lawng si lo, ni fatin te pangan paruk kar thlacamnak tuah a si i a kan hruaitu Sia Za He Lian nih report a kan tuah tikah atu tiang ah minung 50 eh vei ah 500 he hlam hrawng he ai tel kho kan si. A sunglawi taktakmi si hi rak i tel ve law kir na huam ti men lai lo ti awk tluk in a hlawknak kan hmu i nan cung cio ah kan i lawm ti zong kha van chim kan duhmi a si. Zarhteni ah nazi pakua in pakhat tiang khi rawl ul thlacamnak kan tuah peng. Khika hmun ah khin ka inn te ah ka cam ko na timi khan ṭhan i tim ve lo biakinn zong a rak chuak ve ti kha sawm kan in duh hna. Kan ti tel deuhdeuh tikah hin kan nun zong a ṭhang i hawi ca zong ah Bawipa nih a kan hmannak kha fiang tein kan hmuh tawn. Cu lawng si rih loin atu thla ni 29 ah hin Nazi 12 chung thlacamnak kha kan nei ṭhan lai. Nazi 8 in zan 8 tiang a si lai i a kan hruaitu ding hi Evan Mang Cung Nung a si lai. Amah zong nih a practice taktakmi a si. Amah zong nih a hmang taktakmi a si. Cucaah cun hika hmun hrimhrim ah rak i tel ve ding in nawl ka van in duh hna. 1.5 million kong hi nan chim a tam tuk nan kan ti lai nain Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kan ṭuan a si caah chim lengmang a hau ko tiah kan ruat. Hi kong ah hin a tam u nih kan fian lo caah fiang deuh van chim kan duhmi cu AV le song cun khi ka lei ah LED van tuahnak le a dang vialte aw a chermi vialte van tuahnak ah hin hman a si lai. Cun khika hmun kan neihmi exist Ebler lei a chuak dingmi khi a ran khawhnak in chuah ah kan har tuk caah tuah ding kan i timh caah a biapi taktakmi a si ti kha hngal bu tein kan thinlung rak sap cio hna sih ti kha kan duhmi a si. Cu lawng si rih lo thlakhat ah thong 40 thong 50 deng hi kan morkei vialte pek a si caah kum li chung tal an i pe kho seh law leiba um ti lo kan fale caah ministry ca bak ah kan thawhmi vialte kal kho seh law ti kan duh caah Pathian rian kau deuh kan ṭuan khawh nakhnga van i hnek deuh ko sih kan timi hi mipi chungtel zong nih hmunkip kaa kip a ummi zong nih kan theihpiak hram law kut kan samhpiak hram law ti zong kha nawl kan in duh hna. Rak kholhnak ah ai laklawhmi tete kan um kho men. Online zong pek khawh a si. Vei ah 1.5 million tu kha nan ṭial lai i online khan pek khawh ṭhiamṭhiam a si ti zong kha theihter kan in duh hna. Committee nih biatak tein an ruat i atu hi paper tete zong khan print i a thomi kha headset tian in pek hna lai. Kanmah bu te lawng nih zoh khawhmi Facebook zong kan ser lai i a tho chom tete kha min tar peng a si lai caah cu bantuk cu a zia hme thawh lei lawnglawng ti lei si loin i biataknak thinlung tu kha nan hmuhnak nan mit nih nan thinlung nih fianter dingah nawl ka van in duhmi hna si. Dothlennak kong ah i tel kan duh, kan duh ning kan i tel kho lo. Cu zong cu hi kan thawhmi chungin a kal pah ṭhiamṭhiam ding a si caah teiman thlu ko hna sih ti kha nawl kan duh hna. Nihin tiang kan hmuhmi hi ting hnih le thong 16 le 348 hrawng hi si i atu tiang sining ahcun kan khi kan kut a fum ngai. Cucaah cun kan thinlung zong ranter hna sih law fak tein teima tein teiman thlu ko hna sih ti kha hika hmun tein nawl kan van i duh hna. Zun ngei par tu chun ah a kan hika biakinn ṭamhnak Father's Day ah ṭha tuk in kan ṭamh khawhnak ngai telmi hna Pu Ṭial Thang le Pi Ngun Sui chungkha USA an phaknak kum 17 tlinnak le an fapa Van Lian chuahcam tuak lunglawmhnak caah an kan pekmi a si. Pathian thangṭhatnak an langhtermi a si. Cu lawng si rih loin hika hmun ah hin Pu Van Thawng Sang le Pi Sui Li nih an fa chuahcam tuak caah hika an van i telnak an fanu chuahcam tuak caah an i telnak a si. Vei lunglawmhnak chimnak zong Pathian sinah nei ṭi hna sih ti kha sawm nawl kan duh hna. CM camp hi a naih deuhdeuh caah kan thanh ko lai. Atu tiangah min a pemi kan fale chung in 168 an si i voi dang khi ngah cun 50 hrawng kan i chap. Kan i lawm taktak a si. Nu le pa rimrim zong thlacamnak a hon nan duh ahcun ihnak ṭha te kan in pek hna lai. Rawl belte cu pek lo ding khin i tim kho la ṭha hnga. Sihmanhsehlaw rawl zong zong ken ṭhiam a si ko lai. Min pek nan duh ahcun keimah sinah ka chim u law a tlamtlinnak in tel khawhnak ding rak i zuam ve u ti kha nawl kan in duh hna. Hika hin July ni hran ni 33 karlak kha si lai ti kha van chim kan duhmi si. Bupi ṭhanphawknak kum dang ah voi thum kan tuah voi hnih kan tuah tawnmi kha tukum cu voi khat tal van i chap ko sih ti kha worship committee nih biakhiahnak an neih caah cucu hika Zoran cu biakhiahnak ah cun speaker kan sawmmi cu Gordon Zaṭhio kha si lai. Le a kan cawnpiak dingmi cu good stewardship timi kha ve a kan cawnpiak ding a si i chokengtu ṭha timi kha si lai caah batak tein atu tein kan timhpiak law main singer zong kha atu hi kan ngeih tuah cuahmah lio a si i nan schedule hrimhrim ah rak chiah cio ding kan in sawm hna kual tlawng loin zan lawng ah a si lai pasarih in pakua tiang lengmang nihnih ni in Pathian ni zan tiang khi kan peh lai timi te kha thanh ka van in duh hna. Ah, hika zawn ah hin ah Chinlung media a bikin kan ram caah nun pek in rian a ṭuanmi hna kan fale hna nih CEBC kan pale he hna biaruahnak kan nei lai an ti i cucu EC hnatlaknak tein ve yes kan ti hna. Cuka kan to hlan ah hin rak pek khawh chung a si ram ca pek ka duh ko a timi tete kha rak pek khawh chung a si i biaruah chung zongah khan jail vei kuat khawhnak khan van tuah lai i kei zong hi te cu kai pe ve tiah fanghra fangkul tete kha iPhone ahcun tampi a si lai caah nan rak i tel cio nak dingah kan in sawm hna. Kan miphun kong na ruah caan paoh ah na mit nai chinh poah Bawipa sinah thla na cam bantukin thawngthanhnak bu min in a um caan paoh ah kutsamhnak te he khan kan nun nih zulter zungzal si law ti zong kha sawm kan van in duh hna. Kan nungzarh chungah ngaihchiatnak hmun thum ah kan tong. Hi kan Pi Thluai Me nih a ṭa a simi Pu Van Duh Thang kum kum 40 le kum hnih nih vei ah hika Indiana ah kan liam ta ni zan kha a ruak tlaknak service zong minung tampi nan rak kal ti thawng kan theih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pa Biak Lian Thang Biak Ceu i hringtu a pa Biak Ceu zong Bethel Creek ah a kan liam tak i pastor lei in Reverend John Za Thleng le keimah kan va kal ve i minung tampi zong ka chungtel nan min hmai kan in hmuh hna. Ngaihchiat kan ton lio caan i kan mithmai hi Pathian mithmai a si ti thinlung put tein a rak i tel pengmi nan cungah kan i lawm ti kha van nolh ṭhan kan duhmi a si. Pu Rual Hit kan Khrihfabu zongah kan i bochan taktakmi a farnu Pi Ngun Len kum 66 le kum ruk nih a kan liam tak i cu zong cu phone chawnhnak in thlacamnak in kan i tel cionak kha lunglawmhnak van chim kan duh i teiman kan ngaihchiat caan i kan i telmi hi a biapit tuk caah van thlu cio ko hna sih tiah van lawmhnak chim van ka van duh. Salai Bawi Uk hi Detroit ah tuzing ah khan a nunnak a kan liamtak ti thawng kan theih i ṭuanvo a neitu hna nih an hlat lio cuahmah a si i zeitindah ṭhutto ning a si lai timi vialte zong kha a herh ning in detail deuh in thawngthanhtu kan in zuam te hna lai i cute cu nan hna rak tung cio te u law ti zong kha nawl chih kan van in duh hna. Ah, tuchun hi pa le sinah lunglawmhnak biachim ni a si lawng si loin coffee hmun ka te a hman ṭi i na dam maw na rianṭuan tlam a tling maw ti i chawnhbiaknak le Pathian sunparnak caah coffee pum dih hin din ṭi a si lai caah ahohmanh kha thatho tein kan i hrawmnak lai nawl sawm kan van in duh hna. A donghnak ah ika zawn ah hin tuchun ah Baibal ca kan rel dingmi hi Salm 95 kha si i kan dihlak in kan dir lai. Kan dihlak in kan dir lai. Hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai i tawite van chimnak kan nei lai i hmunkhat ah Pathian sinah lawmhnak biachimnak le thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Ah, kan i manh ahcun kan dihlak in rel ṭi hna usih. Rau law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmai ah chuak u sih law, Lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian vialte siangpahrang ṭhawng a si. Vawleicung vialte hi amah nih a uk dih. Lungkua thuk bik in tlang sang bik tiang a uk dih. Amah nih a sermi rili kha a uk i amah nih a sermi vawlei zong kha a uk fawn. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khuk i bil u sih. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan ah hin nangmah le keimah kan i lawmh ruangah Pathian a thangṭhatmi kan si ahcun vulei kan nun chungah Bawipa a thangṭhat kho ding kan si hnga lo. Vulei a rit i kan innchungkhar a rit i kan pawngkam kan re a thei. Sihmanhsehlaw cu vialte sinak nun chungah pa vialte lakah a lianngan bik pa, siangpahrang vialte lakah a lianngan bik siangpahrang, a kan runvengtu, thluachuah a kan petu, a kan dawtu Pathian, sualnak chungin thi cuahmah in kan nunnak a um lio zongah a kan chanchuah i fapa a kan petu Pathian sinah kan nunnak dihlak in kan thangṭhat hna lai i kan pawngkam, kan innchungkhar, kan sinak zoh loin a lianngan Pathian tu cuan in Bawipa thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Kan dihlak in Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. A lenngannak kan ruat ṭhan rih hna lai. A dawtnak kan ruat ṭhan rih hna lai i Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Kan dihlak in thla cam ṭi hna usih. Hallelujah, hallelujah. Linghan tuk mi kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa minung lei sinak in vulei kan conh poah ahcun a mui buaibainak vulei a si. Lungretheihnak vulei a si. Bawipa hmailei nun huam ti lonak kan lungthin kan ruahnak vialte a donghnak vulei a si. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun Fapa Jesuh Khrih ah mi tlamtling ah na kan ser hi. Cu vialte pa vialte lakah a lianngan bik kan Pa le na sunparnak kan in pek i dawcun caan i ka mun kan in thangṭhatnak zongah kanmah sinak le pawngkam sinak cuan in thangṭhatmi si loin we walk by faith not by sight. Na zumhnak cun nangmah an thangṭhat i nangmah ai lawmmi kan sinak nun tu kan cohlang ko. Khamtu Jesuh min thla kan cam kan biak Pathian. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Pathian muisam in sermi kan si bantukin nitinte kan nunnak ah kan ṭhatnak ah siseh, kan chiatnak ah siseh, kan zeizong vialte ah nifatinte Jesuh kan herh peng. Cu si caah nifatin in nang kan herh timi hla kan lungthin tak in sa ding kan sawm hna. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin ni hin ah kan herh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nun hi. Harnak lakah ka nun hi. Nang lo cun ka tha a ba. Tukforh ka tei khawh nakhnga run ka bawm zungzal. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak, hi vawlei vialte lakah. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Sui ngun chawva hna nakin kan duh deuh Bawipa. Na mithmai ceu chung lawngah na ngam lunglawmhnak a tling. Na umnak hmun vialte hi kei ca vanram an si. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak, hi vawlei vialte lakah Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak, hi vawlei vialte lakah. Maw Bawi Jesuh nangmah hein hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw. Pathian bia kan rel hmasa hna lai. A zuang lengmangmi va khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. A si ah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw? Khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai, tiin lungrethei in um hlah ngat u. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi tu kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Thla kan cam hna lai. Vancung khua malian bikmi Jehovah kan biang Bawipa kan Pathian, ka Pa hmasa bik ah na min thiang kan i thangṭhat. Lianngan sunpar upatnak le sunlawihnak vialte zungzal zungzal tiang na ta si hram ko seh. A nungmi ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Na fale Bawipa nangmah hmai ah tlintlaknak zeihmanh kan nei lo sual le palhnak in kan khah lio zongah Bawipa na kan philh lo i na hna kar na kan tan i na mit fly fang bang na kan ven i zarhpi zarhkhat chung kan umkalnak cio le kan rianṭuannak cio ah siseh kan ih kan zaunak ah siseh thlarau in na kan umpi Bawipa mithmuh lo ral phun kip na kan teipiak i nihin a sunglawi tukmi nangmah thangṭhatnak ah Bawipa dam le lunglawm tein Bawipa thluachuah na kan pek lam na kan hruai hi vial minung Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in Bawipa caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk na min thiang kan i thangṭhat ko. A nungmi ka Pa culawng si loin nangmah kan i thangṭhatnak ah Bawipa nangmah sin thluachuah kan hmuhmi kutput thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh harsa caah siseh mison ca le Bawipa 1.5 million caah Bawipa kan Pathian kanmah le kan sian tawk cio kan i thlaih ning cio in na sinah kan rak put cang. Bawipa nangmah nih a nungmi raithawinak bantuk kan cohlang hram law Bawipa kan Pathian hi chaw le va hi na sunparnak ca tu si ko seh. Calawng salo petu vialte fanu fapa hna cungah na van thluachuah lei thluachuah taksa thinlung thlarau damnak Bawipa thar thluachuah hmu hna selaw Tucun Bawipa hmailei ah peknak nun le thinlung hrimhrim hi kan neih khawh ve nakhnga zong na thinlung hi Bawipa kan kenter law kan putter law na sining hi kan hrawmh law nifatin kan nunnak ah Bawipa nangmah an thangṭhat kho zungzalmi nun in siseh chawva in siseh Bawipa kan si khawh nakhnga kan nunnak kan thlarau kan chaw kan va kan zeizong vialte na kut cungah chanh in tlanhtu Nazareth Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Dawtnak sung bik Hmurka in lawmhnak bia chim cawk lo tiang Hi lei cung ka sem ka tein ka dornak thlatem na si Chungkhar caah suttung bang a si. Cawmkengtu mithmai thlum bik Zaihla in lawmhnak bia phuan kho lo tiang Tuarpa tlon ka thiam ka tein ka hngatchan vanpang a si Kei ca pangpar tumpi bang a si. Ka lung tuk ka pa, na nunnak tluk tein ka. zia tlin kho lo tiang biakrun rem ka pan ka tein ka zohchun hruaitu na si ken ca dawtnak tlintertu na si. Caan liam tuan rin hi hlah law tin thlaza ka cam. Chungkhar ah dawtnak mithmai ra leng ko seh. Hi lei cung na tu tlin ding hi ka hmaithlak chunmang a si. Kan ca dawtnak tlintertu na si. Ka lawm tuk ka pa, na nunnak tluk tein kan zawn ruattu chungkhar rualral ṭha tein dirkamtu kan dawt tuk ka pa, na caan ṭha bik sunglawi chin seh Bawipa thluachuah ṭha chin rel law Chankhat chung na ngan dam ding hi ka ruahchan laksawng a si. Kan ca dawtnak tlintertu na si. Chankhat chung na ngan dam ding hi ka ruahchan laksawng a si. Kan ca dawtnak tlintertu na si. Pale vialte nan cungah teinak um ko seh. Sile kan caan kan pe lai tu zing tu ni caan ah hin kan zohṭi dingmi kong cu leadership kong a si lai. Leadership kong si lai i hika hmun ah Life by Design timi group pawl nih zeiruangah dah team a bu i rianṭuannak ah hin kan ṭhawn khawh lo le kan der zeidah a chambau timi research an tuah. Mah cu research an tuahmi chungin thil pasarih an chuahpi. Cucu ministry cio, committee cio, Khrihfabu, a leng i mibu rianṭuannak paohpaoh nih kan hon zoh cio i thazaang kan van lak cio ve ding le kan nunnak ah kan van i sersiamnak ding ah bawmtu ngai salai tiah ka ruah. Cucaah cun mah hi research pawl nih an tuahmi thil pasarih an langhtermi te hi sharing tuah kan duh ve hna. Nan sinah hrawm kan duh ve mi hna a si. Pakhatnak, committee, ministry si zong, Khrihfabu si zong, mibu rianṭuannak vialte a zeizei si hmanh ah zei ruangah dah ṭhawn hnga tlun kan ṭhawn hnga lo le kan der hnga ti ahcun a pakhatnak cu vision tinhmi vision khi kan nei lo a ti. A fiangmi tinhmi, a fiangmi vision, a fiangmi goal khi kan ngei lo a ti. Atu lio vawlei cungah minthang ngaingai discipleship i caṭial thiam minthang ngaingai pakhat a simi cu Tom Rainer a si. Tom Rainer nih a langhtermi pakhat cauk dang ah zeidah langhter kan ti si ahcun hruaitu pawl nih hin caan sau timhmi caan tawi timhmi hi an ngei lo a ti. Cucaah cun ministry hruaitu, committee hruaitu, Khrihfabu hruaitu pawl zong nih vision le timhmi kawl an neih lo caah Khrihfabu a kal sawsawh le takhan amah thin a va thi lengmang ko ti. Cucaah Paul zong nih timhmi kawl fiang tein ka ngei ti zong ah a kan cawnpiak lengmang mi te kha si. Cucaah a biapi tukmi cu tinhmi kawl tung rak ngeih kha si. Cucaah kan ministry vialte, kan committee, kan rianṭuannak kan zei poah tinhmi zei dah caan tawi ca kan i timh, caan sawi caan sau ca zeidah kan i timh. Hi hnu kum hra, kum 20 ah, kum 10 ah, kum 100 ah hin tu kum ah zeidah si timi tinhmi ngei ning tein kawl fiang te ngeih i cuning te kar hlan kha a si a ti. Cucaah tinhmi kan ngeih lo caah hin kan ṭhan lonak le kan dernak si ko te. Tahchunhnak ah hika i a langhtermi ah khan van zoh law zei a si kan ti si ahcun tinhmi na ngeih lo ahcun na hruaimi mipi nih khan i biatak awk an thei ti lo. Zek kan siapa kan pastor pa nih hin kan hruaitu hna nih hi a kan timhpiak va si law hi cuka zawn phak ding hrim cun kan tlik hau kan i zuam hau kan ti hau kan tuah hau ti kha an hngal lo. Zei ruang tiah tinhmi um lo cang ahcun an hngal kho lo. An hngalh lo ahcun i biatak awk zong an thei lo, thathawh awk zong an thei lo, lungthawh awk zong an thei lo, ṭan lak deuh awk zong an thei lo. Cucaah hei ṭhut, hei dir sawsawh, hei kal ve, hei lawi ve sawsawh khan an kal te. A ruang cu tinhmi nih convince a tuah hna lo. Tinhmi nih khan inspire a tuah ti hna lo. An tha a thawhter ti lo. Thatho lak le i sehchih lak le teima lakin a tuah an um lonak a ruang phundang chim ahcun daithlang pathlok i an umnak ruang cu tinhmi an fian lo caah si ko ee ti. Cucaah cute cu a biapi tukmi a si. Cucaah catlap cungah zeitluk hmanh in tinhmi nan ṭial zongah nan thinlung ah nan mipi thinlung ah nan hruaimi hna thinlung ah khakha an fian lo a si ahcun neih lo he ai khat an ti. Cucaah hihi pakhatnak i a phi an hmuhmi te kha a fiangmi tinhmi, a fiangmi sut dingmi kawltung, caan tawi caah caan sau caah hruaitu vialte nih kan hngalh bak i kan theih i kan hruaimi mipi zong kha kan hngalhter hna kan theihter a hau ti kha pakhatnak chim a si. A pahnihnak cu communication tiah ti i pehtlaihnak kan der caah a si ti. Pahnihnak i kan ṭhan khawh lonak ruang hruainak kan ṭhan khawh lonak cu pehtlaihnak si ee ti. Communication kan timi cu cornerstone bantuk lung innkil lung bantuk khi a si a rak biapi tukmi a si ti. A bik in tu chan IT chan i kan um lebang tikah communication i pehtlaihnak a rang tuk cangmi chan kan si tikah Khrihfabu kan i pehtlaihnak ah hruaitu hruaitu kan i pehtlaihnak ah member le hruaitu kan i pehtlaihnak ah chungkhur khar nu le pa fale pe kan i pehtlaihnak ah communication lo ah zeihmanh ai tuah kho lo. Cucaah communication timi i pehtlaihnak hi a khi bak ṭhannak ding caah hruainak ahcun tawhfung pakhat bak a si ee. Cucaah thawng hmaan te kan i thanh lengmang mi a biapit zia, kan thawngthanhmi zong a fiangmi thawngthanhnak a herh zia, chim i pek ti bantuk punghman tein trans, transparency um tein punghman te thawng kan i thanh le kan i pehtlaihmi kha a hong biapi tuk ee ti. Pehtlaihnak an a ngan a dammi pehtlaihnak si khawhnak hnga ding caah nan i hruainak chungah committee le nan hruaimi mipi hna le mipi le hruaitu karlak ah thuhmi chim ngam lomi kan ngeih a si ahcun khakha pehtlaihnak ah a dam ti lo a ti. Tahchunhnak ah nan duhmi nan ka chim ngam lo a si ahcun uammi na ngeih a si ahcun kan i pehtlaihnak dam lo ti fiang ko. Nu le va zongah va le nih nupi le kan chim ngam lomi thil um thli tein nupi le zong nih kan chim ngam lomi um zi ahcun e kan i pehtlaihnak ah thli tein kan thuh vemi um ti a fiang. Cu ve bantuk hruaitu hruaitu zongah kan i chim ngam lo a si thuhmi a fiang. Mipi le hruaitu zong kan i chim ngam lo tikah thuhmi a fiang. Cu bantuk i thuhmi um chung paoh ahcun a dammi pehtlaihnak a chuak kho lo. Cu caan thuhmi ngei lo tein zalong tein pakhat le pakhat dawtnak te he i upatnak te tu he i bawmh duhnak te he lungthiang te le dawtnak tein pumpak te zong si ko seh. Paul nih a kan cawnpiakmi sorry Jesuh Khrih cawnpiakmi Matthai chung zongah pakhat tein va kal u le va chim hna u te. Chimh lo information tuah lo kha a kan chim piak chim ko hna u. Cun a si khawh deuh lo le pahnih pathum deuh zong va kal u. Cuti a si khawh lo hra sila donghnak a herh le Khrihfabu ning a ti. Ka hei langhter duhmi cu i chim i cawnpiak pakhat le pakhat feedback i pek ngam hi communication pehtlaihnak ah biapi tuk. Amah belte kan hi Laimi hi kan thiam lo ngai tikah individual tuah dingmi hna kha abu hna in kan tuah abu tuah dingmi hna kha individual ti bantukin kan kal tawn caah khin cu nih cun a ngan a dammi pehtlaihnak a hrawh lengmang caah a si ko. Cucaah ka hei langhter duhmi cu cucaah i pehtlaihnak timi hi a rak biapi taktakmi leadership ah a si. Tahchunhnak ah atu ah kan Khrihfabu in ka chim si ahcun chairman te hna nih hruaitu pawl hna nih thawng an in thanh hna i a tang i rianṭuantu pawl nih pehtlaihnak nan der tuk ve a si ahcun khakha rianṭuannak ah dam lo ngai. Tanglei i pehtlaihnak kha cunglei i kan der tuk ve a si ahcun mah khakha damlonak kha a chuahter tawn i cute cu van chim ta ka duh si. Pathumnak pathumnak ah a kan cawnpiakmi cu zei a si kan ti si ahcun hruaitu i daih lo a ti. Hruaitu i daih lo hi a si. The Unstructures timi research tuahtu pawl tu lio a lar ngaimi cu cu pa se website a lar ngaimi cu The Unstruct group pawl khin si. Covid hnu in hi hna pawl ko hi atu American a vawlei ah atu an lar saling lio si. Cu hna pawl cu research tuah lengmang mi pawl si. Cu hna nih an timi cu Khrihfabu pakhat ah hin a ti minung 200 ah full time rianṭuantu minung pakhat a si hau an ti. A dammi ṭha tein effective a nungmi a ṭhawngmi ministry a ṭhawngmi bu ser nan duh a si ahcun minung 200 ah pakhat nih a hruai hau ti si. Minung tampi cu minung pakhat nih tam tuk rian a kemh tikah minung pakhat nih thil tampi a tlaih tikah hin A rian ah khan detail in a fawinak ka chim si ahcun a kalpi kho lo, lam a hruai kho hna lo, a kalpi kho hna lo, biakhiahnak a der tawn a ti. Cun palhmi biakhiahnak a tam a ti. Mipi kha motivate thatho lak i tuah khawh le lungthawh lak i tuah kha a fawi an ti kho lo a ti. Cun hruaitu nih midang kha influence a tuah kho lo a ti. Cakho cun zei si expertise a ti i kan pahrang sinak kan area zawn kha professional level in kan kalpi kho lo ti. A ruang cu hruaitu pakhat nih thil area tam tuk a kemh ruangah le cun a fawinak in chim ahcun hruaitu minung kan i deih lo caah a si. Cucaah i The Unstuck Group pawl nih cun zahnih ah pakhat hrawng nih ṭha tein mei te hi kalpi ah hin hruainak ah a ṭhawng kho ee. Cuti ka ti tikah kanmah le Khrihfabu le kan thazaang cio cun um hnga ee. Sihmanhsehlaw ka ti duhmi cu full time teng cu cu kan lak piak u cu ka ti duhnak kha si lo. Sihmanhsehlaw leadership ah leader ah a biapimi cu hruaitu nih hruaitu tampi ser a rak herh. Cucaah kanmah lawng nih kan ti khawh lai lo caah hruaitu nih midang hruaitu tampi kan ser i cu kan sermi hna nih cun cu ministry vialte ṭha tein an kan hruai khawh ding a biapi. Hruaitu rian cu tuah zei paoh va tuah va ṭuan kha si lem lo a ti. Leadership pawl nih an kan cawnpiak lengmang mi cu zeidah si kan ti si ahcun hruaitu rian cu ti minung pahra i an tuah dingmi rian va ṭuan viar kha si lo ti. Anih cu a fel khawh ning cu hi a tuah viar ko mi cu ti kha si lo ti si. Hruaitu rian cu minung pahra nih an ṭuan dingmi rian chiahpiak i minung pahra ka tihin nan ṭuan lai ti ṭha te chim i training tuah khawh kha hruaitu rian cu a si ee. Cucaah hruaitu vialte nih kan theih dingmi cu midang hruaitu a sermi kan si ve a hau ti kha hi nih a kan cawnpiakmi a si. Le a tangmi pali hi hmaizarh ah kan peh ṭhan te lai tampi lunglawmhnak ka nei. Zaten partisan he dir khomi paoh dir ding kan sawm hna. Lawmnak thlam ka lung chungah Jesuh ceunak caah Hi ceunak nih nakin ceu deuh ka lung chungah Mawi lawmnak lawmnak sung bik keimah lung chung ah lawmnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmhnak ka lung chungah khan hla dawh thlam. Cathiang kan rel ṭi hna lai i Cathiang kan rel dih tikah Bawipa thlacamnak kha kan van peh colh te lai. Tuzing Cathiang kan rel dingmi kha lamkaltu dal 15nak relnak pakhatnak in 11nak tiang kha a si te lai. Dal 15nak relnak pakhatnak in 11nak tiang kha si lai. Kan hmuh si le kan zapi kan rel ṭi hna lai hmunkhat te ah. Judea ram mi cheukhat kha Antiok khua ah khan an ra i Moses nawlbia nih a kan cawnpiak bangin nan cuarpar nan i ten lo ahcun khamhnak nan hmu kho lai lo tiah unau pawl kha an cawnpiak hna. Paul le Barnabas nih khan cu kong cu fakpi in an al hna. Cucaah Paul le Barnabas le Antiok khuami cheukhat kha Jerusalem khua ah khan kal hna sehlaw hi kong ah lamkaltu pawl le upa hna kha hung tong hna seh tiah bia an khiah. Khrihfabu nih khan an hei thlah hna i Kolosia le Samaria an hei ten pah ah khan zeitluk in dah Jentail mi hna nih Pathian lei ah an i mer tinak kong kha an chim hna. Cu thawng nih cun unau vialte kha an lung a lawmhter ngai hna. Jerusalem khua an va phak tikah Khrihfabu le lamkaltu hna le upa hna nih khan an rak conglawmh hna i anmah thawngin Pathian nih a tuahmi vialte kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw zumtu hna lakah khan Farasi bu chung i a simi an rak um i cu hna nih cun an i thawh i, Annih cu cuarpar an i ten lo i Moses nawlbia kha an zul lo, tiah mi an si, tiah an ti. Hi bia ruahṭi awk hin lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Saupi an ceih hnuah Peter a dir i, Ka u le ka nau hna, nannih nih nan thiam bantukin Jentail mi hna nih thawngṭha kha an theih i an zumh awk ve hna an sin i cu thawng cu va chim awkah hlan deuhpi ah khan Pathian nih keimah cu nannih lakin a rak ka thim. Cun minung thinlung a hngaltu Pathian nih hi Jentail mi hna laksawng ah cun anmah a rak pek hnami bantuk tein Thiang Thlarau a pek ve hna nak ah hin a lang. Annih le annih karlak ah zeihmanh thleidannak a tuah lo. Annih nih an zumh caah an lungthin kha an thianter ve ko hna. Cucaah zeicahdah kan pupa nih si hna seh, kannih nih si u sih, an phurh khawh lomi thilrit cu an liang cung i chawnh nan timhnak thawng hin Pathian cu hneksak del nan duh. Asilo kannih zong kha kan zumh i pei Pathian Pa Jesuh he thawng hin khamhnak kan hmuh kha. Annih zong cu cu bantuk te cun pei a si ve cu, tiah ti pasal te hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um seh. Amen. Ṭhu hna lai. Pala sunlawihnak hla kan nu le dawh tak in an kan sak piaktu nan cungah kan lawm tuk timi kha va chim ta ka duh. Nihin hi Father Day si i hringtu pale vialte hna Bawipa nih nu khuasaunak, sansaunak, thluachuah an pe ko hna seh timi kha van chim ta ka duh. Cucun kum khat voi khat a simi Father Day ni ah bantuk ni sunglawi ah caan na ka petu ka rianṭuan hawi le nan cung zong kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Cun innka in kan pale nih Father Day laksawng an rak nan phawt hna i a ting lomi hna nan um sual si ahcun zaangfahnak tein nan umnak hmun khan rak dir u law an van in pek hna lai timi kha ka van chim ta duh. A ummi a hrelhsualmi nan um ahcun nan umnak khan van dir ta u law kan pale nih an van in pek hna lai. Nan um rua lo, kan lawm. Ah, kan hnulei zarh support day ah khan kan fapa pakhat volleyball beng thiam tukmi um i asina khan bawlung kan chuih ah khan goal an bawhter le thiam lo le kei zong he Mother Day chim cu ka thiam ngai nain Father Day Father Day nan ka chimter le thiam ve la lo nain Teidor nu na he nih kan hnu nizan ti ni ah kan cawnpiak ciah khan teidor nu nin ka va nawrnak si timi kha va chim ta ka duh i Father Day hi pumpak cun keimah nih ka pa le keimah kong hi chim ning law nangmah nih na khansa ning le na duh ning ka si ve hlei lai lo i nain zapi nih kan pa le kan an kan dawtnak kan theih khawhnak ding Fapa ṭha cu pa le ca zeitin si timi kha Baibal ca chung tu khan hmun hnih thum khan ka van char lai i ka chimmi hi catawi lai nain na, na lung remcang deuh in na zoh duh si cun a Baibal cacang khan a cung le tang zong ka rel chih khawh ve kha na van zuam te lai timi kha van chim ta ka duh. Asiahcun fale chim a ngaimi ca ve pakhat ka van chim lai i Baibal cacang. Genesis 45 Joseph kong salai i hi ram i nan rak ka zuar caah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u, lung ṭhalo zong in um hlah u. A ngaingai ti ahcun nan hmai i a rak ka kaltertu hi Pathian a si. Pathian a si i nan nunnak khamhnak ding caah a rak si. Joseph hi kha kha lawng kha Joseph tuanbia hi ka van rel nain a ngakchia tein zeitluk dah chim a ngai i a pa caah hin a pa fialmi a rak el lo timi kha fiang i atu ah a u le hmanh nih hi tiang tiang zuar ai hua cungah hin a u le cungah hin vuivai lo bak in a pa chim a ngai i cuticun Pathian duhning a nungmi si. Nang le kei hna cu si si law Joseph bantuk kan rak si si law kan rak dawi viar hna la. Cucaah cun Joseph hi a pa chim lawng ngai loin Pathian chimhmi kuttang a pa nih Pathian bia a cawnpiaknak tangah a nung bak i a u le nih zei zeitluk an ti hmanh ah hin let loin Bawipa tu kha a zoh i nun nunnak a hmangmi fapa ṭha Joseph a si timi kha va chim ta ka duh. Pakhat Matthai 26 39 ahcun Jesuh kong ka van rel lai. A cung khan cun sau lai caah khan tah ve in a par in ka van cik lai i hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bok i ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh nangmah duhmi tu si ko seh tiah thla a cam. Jesuh hi pa nawl a ngai taktak mi si. Pathian fa si. Atu ah hihi thil a tonmi zong hi a pa kha hal i el khawh khi si tuah lo khawh si thi lo khawh si tlaih lo khawh si sihmanhsehlaw voikhat ca ṭih tuk bu ah khan voikhat ca van el ko nain khua van ruah ṭhan tikah ah ka pa nangmah nawl siseh nangmah duhnak si ko seh tiah thi hmanh ai thimmi Jesuh Pathian nih hi pa le fa kong hitin si te si timi ka Jesuh a fapa kut le tuai bakin hi ka fapa nun hi van kan cawng te hna seh timi kha Pathian nih a fapa hmang bakin van kan cawnpiak mi si. Tuanbia zong salo a taktak si. Cucaah cun fale chimh a ngaimi caah cun pa le zong an nuam, fale zong an nuam, chungkhar an nuam. Zeizong vialte kha nuamnak in caan an hmang timi kha van chim ka duhmi si. Cun kha lawng si lo khan atu kha cu fale chim a ngaimi pa ca a si i fale chim an ngai tikah pa zong ai nuam fa zong ai nuam thluachuah an hmuhnak si i atu cu fale chimh ngaih lo zong ah hin pale nih hin kan i dawt thathonak hna kong hi van chim ka duhmi si. Samuel kuat nih a ngan 18 33. Cun siangpahrang cu a lung a suk i kutka cung dal ah khan a hung kal i a ṭap a ṭap. Cun a kal pah cun, Maw ka fapa Absalom, ka fapa Absalom, nangmah can ah hin keimah hi va thi deuh ning law mu, maw ka fapa Absalom, ka fapa Absalom, tiah a ti. Absalom hi David siangpahrang nih fa tampi a neih hna nain Absalom nih hin a pa rian a pa pennak kha cuh timh. Cu loin hal sila pek zong pek men hnga. Ana bak i thah ding bak in cu timi te khan an dawi an tu a kun an kut tangmi ci te khan an tu deng i cu tikah Absalom kha David siangpahrang kuttang lei mi nih khan an va thah tikah khan an van chim tikah cun ai domi si nang le kei hna cu ka khan kan fa he kan do si la thi ah khan kan awi ngai men hnga. Nain David siangpahrang pa nih cun a fapa nih a doh thah a timh an kawlnak khan a fapa van thi taktak tikah cun maw ka fapa nangmah thi ai hin keimah tu rak thi deuh ning law timi kha bia chim khawh. Cucaah cun fale hna zei bantuk nan sual nan palh nan kan ti man ah hin a donghnak cu pale nih hin kan hlawh hrimhrim hna lo. Zei bantuk dirhmun nan phanh zong pale nih kan dawt zungzal hna timi kha van chim ka duhmi si. Cun a dang pakhat fapa tlau pa kong kan van rel rih lai i a cung a tang a tampi a tawinak ka van rel ko lai caan sau caah. A donghnak ah Luka 15 17 18 19 a si lai. A donghnak ah cun a lung fim i ka pa kuli vialte hmanh nih ei, ei, ei cawk loin ei awk an ngeih. Kei vial hika ah hin rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk kaa tlak ti lo. Na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ka ti lai a ti. Va pa tlau pa hi hi a tuanbia an ṭial hlan ning khi atu nang le kei kan dirhmun bak khi si. A te mu khi pakhat man an ṭial lo i a dongh lei lawng van ṭial mi si caah atu ni atu tiang i kan fale hna zong nih siseh kanmah cio zong nih kan dirhmun hi khi dirhmun khi phak khawh kan si. Khi dirhmun kan phan tik tikah khin cun a dih donghnak ka si cang caah a karlak i khi bantuk dirhmun kan va phanh hlan ah hin pa chimh ngaih le nu chimh ngaih chungkhar duhning nun hi zuam cio hram ti van chim ta ka duh. Hi fapatlau pa hi a pa kha ro a hal i kha ka pa ka ngaih ding sami ka pe viar ka pe law kei cu vai ah keimah nih ka duh ning paoh in kai hman lai ti kha a hal tikah a pa nih khan a tawinak van chim cun a pek ko. A pek i a duh chungin a herhnak poah amah nih a nuam timi poah khan a va hman i a dih donghnak ah cun vok nih a eimi rawl hmanh kha mitthi tuk cang. A pa a pa sin a um lio ah cun atu kan fale theih ding cun pizza le McDonald hmanh kha mitthi lo cu. Sinah cun kha dirhmun a phan tik cun a langhlat in vok nih rawl an eimi hmanh khi a mitthi cang. Cucaah cun a sual kha ai thleng i ka pa sin a kir ṭhan lai i ka pa ngaihthiam ka hal lai timi kha lungput kha ngei. Cucaah cun cu hlan ah na pa sinah na sual ko lai, na palh ko lai, sihmanhsehlaw pa le nih hin ngaihthiam khawh lomi an ngei lo i na sual a chir ka pa ka palh ka nu ka palh ka ngaithiam u na ti ahcun pa le nu le nih hin ready tein ngaihthiam khawhnak an nei ko timi kha nan sinah cucu ka van chim ta duhmi si. Ka thiam lo bupi in ka chimmi si ruahzia tu ka thiam u law hi vial lawng hi ka van chim khawh mi si lai. Tampi kai lawm. Kan dihlak in thla kan cam lai. Nihin thla kan cam ding cu kan pale caah hleice in thla kan cam lai. Kan pale miphun i kan tuak tikah kan pale tampi hi miphun caah nunnak a liammi zong an um i Happy Father's Day tiah ti awk a um ti lomi innchungkhar fale zong tampi an um. Cun pale tangmi hna zong nih biatak tein Pathian min in thazaang kan lak ve ding kha thla kan campiak hna lai. Nizan ah Sahe nih a kan cawnpiaknak ah kai lak ngaimi cu pa le dirhmun hi priest tlangbawi an si, prophet an si, siangpahrang zong an si a ti i priest nih cun chungkhar aiawh in Pathian a ton i tlangbawi prophet nih cun Pathian aiawh in innchungkhar sinah bia a chim i siangpahrang nih cun innchungkhar kha a cawm a ken i humzualnak zong a pek ti kha a kan chimhmi a si. Cucu Pathian nih pale hi a kan tinhpiakmi a si ko rua ti kha tlang in tawite ka van chim duh ta. Pahnihnak kan cam dingmi cu ngaihchiatnak a tongmi nai hrawng kan innchungkhar, kan unau hna, kan chungtel hna chungah ngaihchiatnak a tongmi hna an dihlak ca thla kan cam lai. Hika pangpar kan hlutu lawmhnak chimmi hna chungkhar ca zongah thla kan cam lai. Kan dihlak in a dir kho paoh kan dir lai i thlacamnak hla kan sak dih hnuah kan dihlak thla kan cam lai. Keimah nih donghnak ka tuah pinah thla a dih tik thlacam a dih tikah zapi hlasaknak kha kan peh te lai ti zong kha an chim ta ka duhmi si. An i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah ngamnak kha kan nih kan pe tuah. Hallelujah kan Pathian nihin chun zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i na fale hna na kan dawtnak a langh caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Velngeitu kan Pathian nihin hi hleice in Kan pale hna upat peknak ni ah kan hmanmi a si. Miphun pale hna kan ruah tikah kan i lawm upatnak kan pek hna. Miphun le ram caah nunnak a liam cangmi pale tampi an um. Upatnak kan pek hna hlei ah an zawhmi an lamthluan maw kan Pathian a tangmi hna nih kan zawh khawh ve nakhnga Chungkhar nih kan zoh khawh ve nakhnga, fale hna nih kan zoh khawh ve nakhnga na kut thiang he kan ap ṭhan hna seh. Maw kan Pathian, CBC USA chung ummi pa le vialte an ca thla kan campiak hna. CBC Khrihfabu chung i ummi pa le vialte ca thla kan campiak hna. Hi kan pale hna hi maw kan Pathian, nangmah nih innchungkhar hruaitu dirhmun in na dirtermi hna le na fehtermi hna le ṭuanvo na hrawmmi hna an si. Velngeitu kan Pathian Thiang Thlarau nangmah van i phuang ṭhan law, nihin ah in a hleice in pale hna hi dirkamh hna law, maw kan Pathian nangmah aiawhtu an sinak le nangmah sinah chimpiaktu an sinak le chungkhar cawmtu le maw kan Pathian Khrihfabu hruaitu an sinak kha biatak tein Thiang Thlarau in thazaang pe ko hna tiah thla kan cam. Kan pale vialte taksa zong in damnak pe hna, thinlung zong in damnak pe hna law, thlarau zong in damnak pe rih ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian fale caah zawnruahnak a ngeimi, nupi le caah zawnruahnak le dawtnak taktak a ngeimi, Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin maw kan Pathian kan nupi le zong a daw taktakmi nunnak liam taktak in a dawmi an si nakhnga thla kan campiak hna. Maw kan Pathian fale hna cung zongah pale nih zaangfahnak an ngeih bantukin tiah na ti i kan Pathian ka Pa zaangfahnak a ngeimi pale taktak kan si ve nakhnga kan fale nangmah nih rosung na kan pekmi fanu hna fapa hna cungah zaangfahnak a nei taktakmi fa le kan si nakhnga thla kan cam si. Hallelujah kan Pathian nihin ah kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak a tongmi hna, phorhrit a tongmi hna, mitthli a tla liomi hna, chungkhar hna dihlak cah thla kan campiak hna. Zawn le a chungkhar cah thla kan campiak hna. Van Ṭha Bik nu le a chungkhar cah thla kan campiak hna. Penglei pa le chungkhar cah thla kan campiak hna. Maw kan Pathian an mitthli a hultertu nang hong si law, hnemhnak nganpi he a dirkamhtu hna nang hong si law, hnemhnak pin lei ah nangmah nih ruahchannak na pekmi hna, khuaruahhar Jesuh Khrih thawngin ruahchannak na pekmi kha biatak in maw kan Pathian hi bantuk caan zongah a hngal i a nunpitu hnemhnak a hmutu hong si hram ko hna tiah thla kan cam. Nihin pangpar hna zong hi maw kan Pathian lawmhnak an chimnak hmelchunhnak an si. Maw kan Pathian Pu Ṭial Thang le Pu Pi Helen Ngun Sui nih American an phatnak kum 17 tlinnak le an fapa Van Tling Thang chuahcam lawmhnak ah an kan hlutmi a si. Pu Van Thawng Sang le Pi Sui Li zong nih an fanu chuahlawmhnak an kan hlutmi a si. Hi lunglawmhnak an chimmi hi maw kan Pathian nangmah nih theihpi hna law, cohlan piak hna law, an chungkhar cio thluachuah an hmuhnak zongah cang seh law, nangmah min sunparnak zongah cang seh law, Khrihfabu hna nangmah na min in na thisen in na dirhmi Khrihfabu caah an i peknak zong hi a lak a si lo zia hngalhter ṭhan hna law Khrihfabu dihlak zong nih cawn awk tlak an si zia zong hi kan hngalh ve nakhnga maw kan Pathian an ca thla kan cam. Nihin ah na Khrihfabu pale hna an nunnak ca, ngaihchiami hna an nunnak ca, lawmhnak a chimmi hna an nunnak ca, thla kan cammi hi maw ka Pathian rimhmui thaw nangmah sin a phanmi bantuk ah van canter law cohlan a tlakmi nangmah lungtlinmi rimhmui thaw van canter hram law pale hna caah thluachuah a phurtu ngaihchiami hna caah hnemhnak a phurtu lunglawmhnak a chimmi hna caah ṭhawnnak le thluachuah a karhtertu ah cang hram ko seh. Na cohlan in canter lai ti zong hi kan zumh caah kan i lawm tuk. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Nangmah duh bangin ka ser ko, nangmah lawngte kan dawt ko lai. si. Tha nuam in nangmah le kan hoi na law nangmai ka ka hmu lai. Ruahnak lungṭha ka run ka pe a thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lung chung kha run ceuter law na um na kei ca van a si. Lungnak hmun dang tam hmanhsehlaw pangpar ṭha ka tam hmanh ning law ka thlarau hlau tu ah zeihmanh na zaangfahnak bantuk um lo. Ruahnak lungṭha ka run ka pe. Ka ka hmuhter tuah, ka lung chung kha run ceuter law na um na kei ca van a si. Nangmah lo in ceunak um lo ka lung chung kha ceutertu vawlei harnak ceuter ko tuah. Lawmnak vialte nang ta an si. Ruahnak lungṭha kha run ka pe. A thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lung chung kha run ceuter law na um na kei ca van a si. Thlacamnak ka van neih hlan ah security nih nawlnak an kan neihmi nan sinah nawl chin kan van in duh hna. Pinlei Office One tangah khin hleice zohhaumi kan fale minung 18 an um caah nu le pa chungkhar zong nih naihniam deuh ah khin parking i chia sehlaw tiah bupi hnatlaknak tein chiah a si i khakha zaangfahnak tein kan zulhpiak u law hleice kan fale chungkhar a si lomi nih cun kan pakpiak hna hlah sehlaw tiah nawl kan duh ko hna timi te kha hi ka hmun zong in kan van in nawl ṭhan hna. Thlacamnak ka van nei lai. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian, Fapa Jesuh Khrih a kan tlanhtu dingah na rak thlahmi nih van a kai lai ah zultu hna sinah a cahmi hna cu Jerusalem ah va kal u law Thiang Thlarau biatak nan cohlan paohpaoh cu rak hngak peng u tiah a rak fial hna i lungdong lo tein an rak hngah i a rak chimnak hmun ah Thiang Thlarau nih an nun a rak tongh hna bantukin tuchun caan zongah thawhṭhan ni tiang biakinn phak hi nangmah nih na kan fial. A ruang cu na biatak hngalhnak ding ah a si. Tuchun caan zong na fapa phuang hngal hmang in i phuang ṭhan law hi ka hmun a rami kan dihlak caah hlawknak kan co bal lomi thluachuah thlarau thinlung taksa damnak ah nangmah nih na fapa kan hmanpiak ṭhan ko. Khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ngaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan pale vialte hna Happy Father's Day. Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh. Chungkhar ah pa dirhmun in na kan din na kan dirpiak. Khua le ram caan pa dirhmun na kan dirpiak. U le nau vialte hna na miphun ca zong ah pa dirhmun nan kan dirpiak. CBC Khrihfabu ca zong ah pa dirhmun nan kan dirpiak hna i nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe cio hna seh ti kha pakhatnak ah hun chim ta ka duh mi si. Tuchun ah. Pale ni ah hin thawngṭha ruah ṭi hna si tiah ka duhmi ka hung tlangtar cu nunchan ti khi si ko. Nunchan ti khi si. Nunchan hi chungkhar dirhmun in siseh, nu le va dirhmun in siseh, cun pa dirhmun zong in siseh, nu dirhmun zong in siseh, fanu fapa dirhmun zong siseh, nangmah le keimah pumpak dirhmun zong siseh, tuzing ka caan ah hin kan nunchan hi zeidah a si timi thawngṭha hi i ruah hna si law ti kha chim ta ka duh. Pa timi pakhat van lak i van chim si loin pa lawng hmanh khi si loin a chungkhar huap level deuh khin kau deuh vak in van chim le i thazaang van lak ding hi tu ni ka van i timhlamh mi a si ti kha pakhatnak ah van chim van langhter ta ka duhmi si. Cathiang rel si law Joshua ngan pa 24 a hme 15 ka nganpi in ka ṭial in nan rel khawh ve lai tiah ka zumh. Cucaah cun kan dihlak in rel khomi cu hmun khat te rel hna sih. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu thim u. Tiva khatlei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw? Asiloah nan ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pakhatnak bik ah pa le kong le nu le kong le a chungkhur kha le nunchan timi kong ka chim hlan ah honfian a hau hmasami a um. Cucu honfian a haumi cu stewardship timi hi si. Stewardship timi cu thil kengtu kan ti la maw? Asiloah chawkengtu ti zong ah kan lehpiak. Kan nih nih chawkengtu kan ti paoh khin phaisa tlang rumro khi kan mitthlam ah cuang e. Bible nih chawkengtu a ti tikah cun a phaisa khi si ti lo. Phaisa zong ai tel, a zeizong vialte kha ai tel dih le. Cucaah stewardship timi a sullam cu thil kengtu, thil zohkhenhtu ti khi a kan cawnpiakmi a hung si. Cucaah a pakhatnak ah stewardship timi cu thil kengtu, chawkengtu ti a si. A sullam cu zeidah si kan ti si ahcun Genesis a ngan pahnih a hme hlei nga. Hika zawn ah a kan cawnpiakmi cu cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chia. Pathian in vawlei a rak ser ah hin Pathian nih vawlei a rak ser ah hin Pathian nih Evi le Adam a rak ser hna hin Pathian nih Eden dum a rak ser ah hin ṭuanvo ah minung sinah a rak pek colhmi cu dum kha zeiti na thlawh lai ti zeiti na zohkhenh lai ti. Cucaah Pathian nih hin vawlei le a chung i ummi vialte zeizong vialtu zohkhenhtu le tawlreltu ding le tlangtlatu ding ah hin Pathian nih minung hi ṭuanvo kan pek timi stewardship timi a sullam cu si. Chawkengtu kan timi a sullam cu a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Mah hi chawkengtu ah hin zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun a pakhatnak chawkengtu i kan fiannak ding ah hin inntung pali um. Principle pali ka ti lai cu the principle of stewardship tiah an kawh i inntung tung li um. A tung khatnak cu zeidah si kan ti si ahcun ownership timi kan fian a hau. Ownership timi cu zeidah si ti si ahcun a ngeitu timi fian ta a hau. Chawkengtu ṭha na si khawhnak ah chawkengtu kong kan fian khawhnak hnga ding caah fian dingmi inntung tung li um a tlawm bik. Mah cu a tung khatnak cu pakhatnak cu zei si kan si ownership. Ownership kan timi cu zeidah si? Psalm 24 a hme pakhat ah vawlei le a chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si dih. Vawlei le a chung i ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Cucaah pakhatnak ah kan dihlak in kan fian dingmi cu ngeihmi pakhat hmanh rak ngei lo ti hi si. Nihin i ka ngeih na timi ka thil e, ka inn e, ka lo e, ka motor e, ka nupi e, ka fale, ka pasal e, ka nunnak e na ti lengmang mi hi pakhat hmanh na ta si lo. Na ngeihmi hi deh kha zong vawlei cung ah um lo. Na nunnak zong nangmah ta si lo. Cucaah kan ngeihmi cu zei si? Zeihmanh kan ngei lo. Zeizong vialte a dihlak a ngeitu hi Pathian a si ti hi Salm cauk nih a kan cawnpiak i kan Bible ca chim dah a tam tuk. Chim ding tampi um cute cun pakhatnak ah na fian ding hi pakhatnak ah hon chim ta ka duh si. A pahnihnak cu responsibility ti Pathian nih a chawkengtu le a sinum ceu ah khin a kan hmanmi kan si. U le nau hna responsibility ah ka hon ṭial ti lo. Mathai 23, Mathai 24, Mathai 25. Dal thumnak chungah hin responsibility timi phe stewardship kong he chokeng te kong he ṭuanvo a kan pek. Ṭuanvo ah tahchunhnak a langhtermi cu mirum pa a um le a ti, sinum a um a ti. Cucaah mirum pa a thil vialte a tangka in a lo a minung vialte a zeizong vialte a ngeihmi kha zeiti a sinum pa kha na zohkhenh lai, ṭha tein na ṭhekkhiar lai, na zohkhenh lai aw ti kha ṭuanvo a pek ta. Mirum pa khua tlawng ah ai thawh ti. Thong nga, thong hnih, thong khat pa kan ti lengmang mi kan tlangtar vialte zong kha zeiti sal pawl kha zohkhenh hna u, karhter u, ṭha tein zohkhenh hna u tiah ṭuanvo a pek hna. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun nihin ni caan ah hin na nupi hi Bawipa ta a si i Pathian duhning te zohkhenh dingah kan pale hna Pathian nih nupi le te kan hrawmmi kan si. Nangmah diriamternak ca men ah Bawipa nih pekmi si lo. Na fanu le na fapa zong hi ṭhan ṭha tuahter dingah Bawipa nih an pekmi si lo. Na fanu na fapa nunnak hi aho ta a si? Pathian ta a si. Cu na fanu le na fapa hna cu zoh hna la khenh hna ti hi Bawipa nih a kan pekmi si. U le nau hna, Pathian nih vawlei cungah kum 40, kum 30, kum 60, kum 70 an pekmi na nunnak te zong hi Pathian ta a si caah ra ṭhan lai, a lak ṭhan te lai i cu chung te cu hi nunnak kum kan pekmi te he zohkhenh awh ti hi Pathian nih ṭuanvo kan pekmi si. Vawlei nan bank i checking ah maw, saving ah maw, nan tangka vialte zong ngaingai tek ti lo ahcun Bawipa ta a si, Bawipa nih chaw le va kan pek a ti. Ni ni caan i na fimnak na thiamnak vialte zong hi Bawipa ta lawng te a si, zohkhenh tiah a kan fialmi ṭuanvo ngeitu zohkhenhtu ceu khi kan si ti hi langhter ta ka duh ṭhanmi si. A pathumnak cu Pathian chaw cu zumhtlak tein a kengmi kan si maw timi kha accountability timi kha zumhtlak tein chawkengtu ṭha kan si maw ti kha a pali thumnak i a tungtlang pakhat cu si. Rom ngan 14 a hme 12 zoh law cucaah kan dihlak hin Pathian hmaiah kan kong kha kan i chim cio a herh lai ti. Ni ne khat khat hin hi zumtu vialte nangmah le keimah hi kai ummi vialte hi kan thi te la le kan dihlak te hin Pa Pathian hmaika kan chuak te la le zeidah kan tuah lai ti kan tuahmi thil vialte vawlei cung i kan kenmi thilri vialte kan cawlcanghnak vialte kha Bawipa hmai ah ahohmanh nih kan chimpiak lai lo kanmah tein kan i chim cio te lai ti. Cucaah cun Pathian chaw na kennak ah hin Pathian thil na kennak ah hin nai fatin na nunnak te timi nunnak nai kenmi ti hmanh hi zumhtlak tein na hmang maw ti hi pathumnak i a kan cawnpiakmi thong a pa nih zumhtlak tein kan i thong nga chuahpi thong hnih nih thong hnih a chuahpi thong khat nih thong khat a chuahpi bantuk te ka si. A donghnak bik ah cun zeiti cu bantuk vialte cu ti reward laksawng kan pek hna lai ti kha ah Bible ca nih a kan kamhmi a si. Zumhtlak sal ṭha nangmah cu thong nga na kenmi hmanh ah zumh na tlak caah a dang thong nga kengtu thong hra kengtu kan ser lai ti. Thong hnih ah zumh na tlak caah a dang thong hnih kan chap ṭhan lai ti. Sihmanhsehlaw thong khat kha zumh na tlak lo caah hin na ngeihmi hmanh kha kan chuh lai. Cucaah Kolose ngan 3 23 24 kong ah kan hmuhmi cu zei thil nan tuah hmanh ah minung ca ka tuah ti si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai zong kha philh hlah u. A mi ca a chiahmi laksawng zong kha an pek hna lai. A rian nan ṭuan taktakmi bawi cu Khrih kha pei a si cu. Cucaah a pahnihnak i ka hon chim duhmi cu a tungtlang piah zeizong vialte hi Bawipa ta an si ti kan theih a hau i kannih cu a chawkengtu men khi kan si ti kan theih hau i chaw kan kennak ah zumhtlak in kan keng maw ti kha kan theih a hau i a donghnak bik ahcun kan kenmi kan ṭuan man vialte zong hi Bawipa nih laksawng kan pek te lai ti kha a pahnihnak i chawkengnak kong ah chim ka duh. A pathumnak kong ah hon chim ṭhan ka hon duhmi cu zei si kan ti si ahcun zei bantuk dah kan ken ciomi kan chaw cu si Pathian thilri kan kenmi cu si. Pakhatnak ah ṭhang na caan na nunnak hi Pathian ta a si Pathian thil Pathian chaw a si. Cucaah u le nau na nihin ni caan ah hin na nunnak na caan vialte hi Bawipa ta dawh si. Ni tuzing ka car a chim ka duhmi cu Pathian ka pek ti hi chim ti hlah sih ti ka duh. Bia i chimnak ahcun ka pek ti cu um tawn nain na thinlung ahcun um ti hlah seh ti ka duhmi cu hi si. Tuni caan ah chim ka duhmi hna le hrawm kan duhmi hna cu Pathian hi pakhat zong na pekmi um lo. Na lai cheuhra cheukhat ka pek na ti na pe lo. Thawhlawm ka pek na ti na pe lo. Ka caan ka pek na ti na pe lo. Na ngaihmi um lo cu a ta su. Kan Khrihfabu ah treasurer hi ngunte a si. Ngunte Khrihfabu chaw le va tangka vialte kan tlaihpiaktu a si. Check tial tikah khan ngun te nih kan pek hna ti seh law nan zeitindah nan ruah lai si lo cu. Khrihfabu tangka vialte a tlaitu ceu khi si. Khrihfabu tangka vialte kha Khrihfabu nih a herh a ti ahcun check tial kha rian si. Check tial kha rian si. Amah nih va khiar len ding um lo. Ka siang lo, ka tial kho lo ti ding zong um lo. Zeicatiah a ngeitu si lo. A ngeitu Khrihfabu nih a herh tian ting kha zong tial lai, thong hra zong tial lai, thong 20 zong tial lai. Amah lei kap in ka siang lo tinak nawl zong a ngei lo i, ei lo tinak nawl zong a ngei lo. Khrihfabu tangka a si caah Khrihfabu nih nan herhnak paoh nan hman ding si. Cucu kan pek hna ti awk ṭha lo. Ngun te nih chak taka sia thlang tangka kan pek a ti kho lo. He kha nu bu pawl tangka thong 20 kan pek hna hi aw a ti kho lo. Zeicatiah ta si lo cu. A rian cu chek tial i kan sin i phakter lawnglawng kha rian si. Cu ve bantukin kan ngeihmi hi kan ta um lo caah Bawipa kan pek kan ti lengmang caah dah pek nan har tuk cu kan har tuk cu. Kha zei nangmah ta khi Pathian nih ka zaangfah ko zei kan ti hna ka ṭhen ve ko ti an halmi ka daw kan lawhter si. Na caan zong hi Pathian ta si caah nangmah nih amah nih a duh tuk pa lak mei ko la. Atu cu kanmah tu kha a neitu kan lo le Pathian tu khi tarong sa bantuk mi haltu a lo le kan i ruat ta. Cheuhra cheukhat thawhlai hna fak pin khua hna kan ruat ta hei ti bantuk. Thawhlawm thawhlai hna in fak pin khua kan ruat ta ti bantuk. I pum lai hna in kan i tuak ta hei ti bantuk. Cukmat kan caan tete pek lan kan i ruat ta. A ngaingai cu Bawipa ta a si ti thei la cu Bawipa sinah pek lunglawm ten na pek kho lai. Inn bil hi thlachiar te hi a tla peng le inn bil pek hi kai harh lo. A ruang cu kai harh lonak ka chim hna lai maw? Bank inn a si ti kha ka fiang cu. Ka inn hi a leiba in ka cawkmi si caah bank ta si caah bank i a ka halmi paohpaoh hi tial i pek kha kai harh lo. Siang lo phun zong kum lo. I herh ngai phun zong khin va tuak va tan lin zong kum lo. A um lo caah tin do hmanh ka cawi la ka pek la zeicahtiah keimah ta si lo. Cucaah ka langhter ka duhmi cu na caan hi nangmah ta zong si lo. Na nunnak hi nangmah ta zong a si lo. Pathian ta a si ti hi chim ta ka duh. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantuk um hlah u, mifim bantuk in um u. Atu kan nikhua caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmang u ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. A pahnihnak ah zei a si kan ti si ahcun Peter kuat khat ngan pali he pahra Pathian laksawng keng tu ṭha bantukin Pathian sin in nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ca hmang cio a ti. Nihin i fimnak, thiamnak, hngalhnak kan timi vialte, thil ti khawhnak kan ngeihmi vialte, kan hmuhmi vialte hi Pathian sinin a kan kentermi lawngte si. Pahrang kan hmuhmi vialte Pathian sinin kan hmuhmi lawngte si. Cucaah na fimnak he ca dah na hman lai? Na thiamnak ho ca dah na hman lai? Na thil ti khawhnak ho ca dah na hman lai? Pathian ca na hman lai. Bawipa ca kan hman lai. Nangmah phorhlawtnak ca hmang hlah. Nangmah uahnak ca hmang hlah. Nangmah larnak ca lawng ah hmang hlah. Zeicahtiah Pathian ta si duh tik pa lak khawh mi si. Aw ṭhami zong hi uah awk kan um lo. Zan khat ah kan aw ping kho, kan aw rawk kho. Muidaw zong hi uah awk kan um lo. Zan khat ah kan mui rawk kho dih. Mirum zong hi uah awk kan um lo. Job nikhat ah a ngeihmi vialte a dihlak na lo dih. A fanu fapa an lo dih. A ngeihmi steel chaw le va vialte an lo dih. Nikhat te ah hin suimilam pakhat ah hin na fimnak, na thiamnak, na rumnak, na chawva, na fanu e, na fapa e ti kan i phorhlawtmi vialte hi a dihlak na lo khomi lawngte an si. Pathian nih hin a hei kan kenter sawsawhmi lawng a si. Cucaah nihin i kan i uah ding khi pakhat zong um lo ti kha Bible nih a kan cawnpiak mi si. Na chawva phungtluk bia kan zoh tikah na chawva vialte zong hi Pathian nih an pekmi, aan kentermi lawnglawng si. Culawng cu si lo, pawngkam vialte kan vawleipi le a pawng i ummi vialte a zeizong vialte dum chung ummi a zeizong vialte kha zohkhenh tiah Adam a ti bantukin cu vialte hi vawlei thilri vialte le a zeizong vialte hi Pathian ta lawngte a kan kentermi lawngte a si ti kha chim ta ka duh si. Kha kan sermon chungah hon lut thluahmah cang sila pakhatnak i cucu stewardship kong fianter ka duh si. Kha ca khan pakhatnak ah zei ruangah dah Pathian nih cu vialte cu a tuah kan ti si ahcun pakhatnak bik cu Pathian sunparnak ca tuahmi si. Korin kuat khat ngan pahra 31 kan zoh tikah a si ko sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in zeiti Pathian thangṭhatnak ca si ko seh. Ni ni caan ah siang nan va kai zongah rian nan ṭuan zongah nan din zongah nan ei zongah zei bantuk nan tuah hmanh ah hin a dihlak i the end goal A dih nongnak bik i a phi taktak a vai timhmi le a hei phakter a duhmi cu Pathian sunparnak ca lawng te siseh ti hi Pathian nih a tuahmi si ti. Cucaah cun vawlei cung vialte le van le vawlei zeizong vialte Bawipa nih a ser ah hin zeidah a langhter duh ti si ahcun Khrih sunparnak Pathian sunparnak ca kha Bawipa nih ai timhmi a si. A pahnihnak i ai timhmi cu zeidah si kan ti si ahcun vawlei cung khuazakip ah hin Pathian pennak a tlun khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a timh si. Khrih sunparnak a pek lai te. A pahnihnak ah na pawng na kam i ummi vialte miphun vialte nih Khrih sunparnak an hmuh khawhnak hnga le Pathian ram Pathian pennak a kauh khawhnak hnga ding caah hin dakaw Pathian nih cu thil vialte a tuahnak cu a si cu. Pathumnak cu zeidah si kan ti si ahcun midang nih midang nunnak ah pennak chung an luh khawhnak hnga ca dingah a si ti hi a kan cawnpiakmi pakhatnak i hon fian van langhter ka duh si. Kha kan fiang pakhatnak kan fianmi cu zeizong vialte hi Pathian nih amah sunparnak caah a ser. Zeizong vialte hi Khrih pennak ca Pathian pennak caah Bawipa nih a ser. Mi vialte nih khamhnak an hmuhnak hnga ding caah Bawipa nih a kan serpiakmi a si. Nangmah le keimah nih ngeihmi pakhat hmanh kan ngei lo. Kannih cu thil kengtu sisawh men thezara sisawh bantuk khi kan si. Kannih cu Pathian chaw a hong keng sawhtu ceu khi kan si. Ti hi tutan ah kan hon fiang. Kha tutan i ka message ah van kal ka duhmi cu Pathian nih hin vawlei cungah hin bu pathum a ser an ti. Pakhatnak a sermi cu ka chim lengmang kha zei si? Nu le va family timi hi Bawipa nih hin a ser an ti. Pahnihnak i a sermi cu zeidah si kan ti si ahcun cozah mibu society timi cozah he a ser e ti. A pathumnak i a sermi cu zei si? Khrihfabu a ser e ti. Pathian nih three institution timi Pathian nih bu pathum a ser an ti. Mah cu bu pathum a sermi cu zeicah ai tim ti sian pakhatnak bik ai timmi cu tunai kan Khrih sunparnak caah khan a si. Pathian pennak langhternak ding caah a si. Pathian sunparnak Pathian ram kaunak ca dingah Bawipa nih ai timhmi a si. Cucaah zoh law kan Bible ca kan zoh tikah hin Bible cu chung kan hmuhmi cu Pathian nih biakamnak a tuah tikah Evi le Adam tefa tampi nan ngei lai ti cu tefa tampi nan ngei lai le vawlei cungah khuazaram kip ah khin Khrih sunparnak Pathian sunparnak nan langhter lai ti Adam le Evi in Bawipa nih hin a chim cu Adam rian cu Evi rian cu Khrih sunparnak langhter a si. Cun kha family khan Pathian nih a pennak ser a duh cu. Pahnihnak ah zoh Noah vawlei history vialte vawlei tuanbia vialte misual mi vialte hna a ṭawl dih le Noah le a tefa hmang an ti cu vawlei ah kar u law Pathian pennak dir u a ti kha Noah family Bawipa nih plan a sui cu. A pathumnak zoh u law Abraham nangmah cu vawlei ah thil si zat van ah arfi zat in te le fa kan kan pek lai Pathian sunpar lingannak nan langhter lai ti Abraham in a kan kamh su cu lawng si lo Isaac miphun phun 12 Isak chung i a rak chuak dingmi miphun phun 12 mangin Pathian pennak pi hi vawlei cungah hin thok karhter timh cu Jacob Israel thar in Israel thar in Pathian pennak a tefa vialte karhter a timh cu Moses sal Egypt char in Israel vialte chuahter i Israel mi vialte a chuakmi vialte in Kanaan ah lu i Pathian sunpar le ngannak langhter ding a timhmi cu David David ci ruang mang in Pathian pennak ser a timh cu Jesuh Khrih Jesuh Khrih a zummi vialte fanu fapa nangmah le keimah zumtu vialte hmang in zeiti Pathian pennak vawlei ah ser a timh Khrihfabu in Pathian pennak ser a timh Cucaah cun Pathian nih hin chungkhar a ser ah hin dawh Pathian sunpar le ngannak caah hin Bawipa nih hin a ser cu kha langhter ka duh. Vawleicung vialte nih hin a ngaingai te ti lo cun rum nan duh viar ko cu, kan duh viar ko cu. Tangka ngeih duh lomi um ho dah um? Tangka ngeih kan duh, chaw le va ngeih kan duh. Fanu fapa ṭha ngeih kan duh. Si khomi siseh ti kan duh, mifim mi si kan duh. Mi zei paoh nih an duh dah u le nau hna. Sihmanhsehlaw mi zei paoh nih Khrih sunparnak langhter an i tim lo. Vawlei cungah hin ka chim cang ka nolh lai. Nika te hna, arfi te hna, thlapa te hna nih sermi thil vialte nih zeiti Pathian sunparnak an langhter ti. Sihmanhsehlaw minung tu nih hin Pathian sunparnak an langhter lo. Minung tu Jesuh Khrih a zum a timi nih hin sunparnak ca nun kan i tim lo. Pathian ka zum a timi chungkhur khar pa le hna nih hin sunparnak ca nun kan i tim lo. Nu le zong nih hin kan i tim lo. Fanu le fapa zong kan i tim lo. A chungkhur khar hrim kan i tim lo. U le nau hna, ai rongrang nu le va ṭhiummi kan tam pah, chungkhar dirhmi te kan um kan i lawm tuk. Asinain nan theih ding cu nan i um le cangka khin he cuti ka kip lo a rian kan ṭuan le tangka tawk le cheng kan hmu la ti khin nan i um hnawh chan si lo. Pathian in marriage timi ṭhitumnak a ser hnawh chan si lo. Nu le va kan i ummi chungkhur khar kan dinmi cu kan nih chungkhur khar hmang Khrih sunparnak kan langhter ve lai Bawipa ca kan nung ve lai ti hi dawh kan i timh hnawh sin si u le nau hna. U le nau hna tuak hmanh si. Jason tuanbia ka chim lengmang ka nolh lai. Jason American ram mi pa a si. Kawlram ah Pathian sunparnak langhter ding ah a rak ra i lampi ah a nupi en a thi cu. Lampi ah rai fen ciammam le a nupi thlathum reng lo an rau i lampi ah Jason i a nupi bak a thi ee. Lampi ah a fanu Roger William kan timi kha thlariat te a simi kha a thi. Cu ni hnu ah cun a fanu pakhat a simi Elizabeth timi kha kum hnih a si a thi. A nupi a thi, a fanu le pahnih, a pakhatnak a nupi Jason i te chungkhur kar an pathum bakin an thi. A pahnihnak ah Sarah he an um. Sarah he an um li fa paruk an nei. Fa paruk an nei i a fanu Sarah Ann ti an kawhmi nu te bawhte a sin a thi. A fanu Elnathan Johnson Jackson ti an kawhmi hi bawhte in a sin a thi ṭhiamṭhiam i Sarah zong cu 1840 le kum ah a nupi pahnihnak a thi i Jackson nih a nupi le pahnih an nunnak a thi. Jackson a fale minung pali an nunnak a thi. Minung paruk a fale an thi, a nupi pahnih an thi, amah zong a thi. Minung lei mithmuh ahcun cu hna chungkhur khar zaangfak tein si ti awk kha si. Cu hna chungkhur khar Pathian nih thaw chuah ruah an rum thluahmah lai ti khi lo nain a si lo. Sihmanhsehlaw an nunnak ca thi harnak phun zakip nih cun a den hna nain Khrih sunparnak ca nungmi an si u le nau hna. Cu hna tefa cu pei nihin hi nangmah le keimah he kan hon si cu u le nau hna. Vancung khua zeitluk in dak lunglawmhnak a hei lian ngan la le zumtlak sal ṭha ka fapa rak ra. Vawlei cungah hin na nupi a na sung ko ee. Na fanu le na fapa na sung ko nain nupi pahnih tiang na thi nain America ram ah nuam tuk i a ṭhu kho dingmi inn he le he ṭe he ka ha ṭhu kho tuk ding na si nain Khrih caah nun tu nai thim i na nun hnawhchan i Khrih caah na nun caah zumhtlak pasal ṭha tiah Bawipa nih a thangṭhat ko lai. U le nau hna, pa le vialte hna, kan fale nih kan upat hna seh ti nan duh ma kan duh cio hmete. Kan nupi le te nih kan upat hna seh ti cu kan duh cio ma duh cio hmete. Asinain zumhtlak pa le kan herh u le nau hna. Fanu le fapa le Khrih sin a phakpitu Jason bantukin zumhnak ah nun hnawhchan ai fiangmi pa le dirhmun hi a biapi tukmi a si ti hi tuni caan ah chim ta ka duh si. Joshua tu nai ka relmi Joshua nih a ti cu a timi hna cu an hun kal i Kanaan ram an luh lai a timi hna cu kha Israel mi hna chim tu atu pho pian phun in la he. Cucaah cun a hlan in nan rak biakmi Pathian kha nan biak lai, nan rak rat hlan i siasal nan rakmi Pathian kha nan biak lai, i ruat u. Sihmanhsehlaw kei le ka family cu ti keimah lawng a ti ma ti hlah, kei le ka chungkhur khar cu a nungmi Pathian lawnglawng hi kan bia lai, rian kan ṭuan lai ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Joshua hi rum a duh hnga lo maw? Joshua hi tangka tam deuh hmu hna duh ve hnga lo maw? Joshua hi lar hna duh ve hnga lo maw? Duh tuk hmete. Sihmanhsehlaw nunchan a fiangmi pa a si. Cucaah kei pa dirhmun cun, kei pasal dirhmun cun ka nupi le ka fale he Khrih sunparnak pek i Khrih ca in nun, Pathian ca in nun hi kan i thim lai. Hihi family nih aa timhmi cu a si. U le nau hna, pahnihnak ah chim ka duhmi cu nu le nu le nu le va kong a si. Zoh u, Pathian nih hin a ti, a pakhatnak ah Genesis ngan 2:18 ah cun Bawipa nih Pathian mipa Bawipa nih oh, Bawipa Pathian nih cun mipa amah lawng i um hi a ṭha lo, hawi le bawmtu ka serpiak lai. Pathian nih hin nu le pa a kan fonh tikah hin ahodah a bawi deuh, ahodah a lu, ahodah a hngawng ti khi a si lo. Kan nih lu le hngawng kan i cu tuk le ar hngawng hna cu nan ei huam nan ei duh huaha lo kan nu le paw zong he kan pa le paw zong ar lu hi nan ei duh huaha lem lo. Ka hei langhter duhmi cu hngawng le lu ah kan hei buai sor si. Pathian i ser hi a lu le a hngawng kha a biapi a chiahmi si lo. Pathian i a sermi hnawhchan nu a kan peknak le pa an pek venak hna ruang cu nangmah lawng nih Pathian sunparnak langhter ding a si kho lo. Cucaah cun kan pahnih tein dawh i bawm i Khrih sunparnak ca ṭuanṭi ding in do Bawipa nih lam kan hruai cu. Zeiruang ah nangmah lawng na si khawh lo, telefa na ngei kho lo cu. Nu pawl pa lo in telefa ngei khawh a si lo. Pa pawl nu lo in telefa kan ngei kho lo. Cucaah cun dawhaw a tling lomi kha a tlingmi pum ah ser la cu pum hmang cun vawlei ah hin Khrih sunparnak langhter ding ah dawhaw nu le va a kan fonh ṭhipṭhepmi kan si cu. Telefa tampi ngei u a ti. Thluachuahnak a pek. Genesis ngan 1 27 28 ah zeiti telefa tampi ngei u a ti cu. Vawlei ah hin nan khat lai, nan ci nan ruang nan tefa an khat lai, Khrih sunparnak an langhter lai a ti. Malakhi zongah Pathian in nanmah le pum khat le thlarau khat i an ser an ser hna lo maw? Cu bantuk i atu cu aa timhmi zeidah a si? Aa timhmi cu Pathian ṭihzahmi fale ngeih kha si. Kan pale hna, kan nule hna, fanu fapa na ngeihmi hi degree PhD zong ah seh tu lio graduation si degree lami phunphun tampi in kan i lawm tuk ko nain Pathian nih hin parenting mit cun na fanu nih zei bantuk degree ngah zongah zeitluk i mirum miṭhawng a si hmanh ah Jesuh Khrih dawtnak a theih ṭung lo le Khrih pennak ca nun lo a si ahcun na fail nu le pa nan rian ngan bik nan tlolh. U le nau hna na tlolh ti hi Bible nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah ka hon kal deuh a si ahcun nihin i nu le pa nih fanu te hna fapa te hna Bawipa nih a kan pekmi hi zei ruangah dah si kan ti si ahcun Pathian pennak ca si. Khrih sunparnak ca si. Kan fanu le kan fapa le hmang in dakaw hmailei vialte Pathian sunpar le ngan a langh khawh nakhnga nu le va i bawm ṭhipṭhep tein Bawipa rian ṭuanṭi dingah sungkhar ṭhi hruai dingah kan te kan fale vialte hi Khrih hnuzultu ṭha ser dingah Jesuh Khrih a zummi Jesuh Khrih rian ṭuanmi Pathian hnu a zulmi fanu fapa an chuah khawh nakhnga ding caah ṭuanvo a kan pek cu kan pale hna kan ṭuanvo a ngan tuk. Rian hei ṭuan si sawh men i van lawi i zarkhat pheichak van chuahpi mi an tiang lawng khan a dih lo. Ti saca mei ah hi tluk i kan i zuam a si ahcun thlarau ca chinchin ahcun pa le kan khing a rit. Thla he kan rak cam kho lo tuk kanmah cio zong. Thla fale ti ca rak cam tuk ding kan rak si. Chungkhur khar ca he chat maw tiah Bawipa le ka ba rak ṭhi hruaitu ding mi hna pa le kan rak si. Kan rian a rak ngan hringhran cu tluk i a nganmi rian cu dawh Bawipa nih a rak kan khin cu ti hi langhter ṭhan ka duhmi si. Cucaah pa le kan timi cu zei he dah kan i lawh? David Salm hika ca kan zoh bantukin pa le cu David bantukin tukhaltu kan si. Kan fanu le kan fapa le hna hi sahrang chungin misual mi hna kut chungin an tlak sual nak hnga lo ah tukhal ṭha bantuk dakaw pa le hi kan si cu ti hi chim ka duh. Pahnihnak ah pa le cu Solomon bantukin fim chimtu kan si ee. Pa le cu Joseph bantukin kilkamtu zohkhentu kan si ee. Pa le cu Moses bantukin humhaktu zong kan si ee ti. Pa le cu mithiang Paul bantukin sikan thlarau sikan an neih khawh nakhnga lam a hri hruaitu kan si i pa le cu Abraham bantukin zumhnak ah a ṭhi hruaitu chungkhur khar zumhnak ah hmai a kalpitu kan si ee ti chim ta ka duh ṭhan si. Unau hna va chim rih ka duhmi cu a pathumnak ah fale kong a si. U le nau hna Salm 127 he pali in panga kan zoh tikah mipa nih a no lio i a ngeihmi fapa hna cu zeiti ralkap kut chung can tiang lili thal bantuk an si. Raldohnak hriamnam an si a ti. Nihin ni caan ah hin nangmah le keimah nih cun aw kan innpa zong khi thawngṭha kan chim kho hna lo keimah zong ka si ko. Mirang holh kan thiam lo kan pawngkam zong thawngṭha kan chim kho lo hna nain nihin ni na fanu na fapa nih cun vawlei pi an thawngṭha chim khawh cang la. Satan ral he doh khawh cang lai cu. Cucaah cun dawhaw cu vawlei Satan pennak pi a dotu ding ah hin ralkap can tiang bantuk dawh kan fanu le kan fapa an si ai. Cucaah kan nu le hna, kan pa le hna, nanmah he ralkap training a petu trainer nan si. CDF i ka chim si ahcun zeitindah ral nan tuk lai timi training vialte a petu kan si. Cucaah ni ni cara pa le kan dirhmun a ngan tuk, nu le kan dirhmun a ngan tuk. Kan fat kan fale te hi ni fatin ral an dohnak ah, Satan ral an dohnak ah, ral an tei khawhnak hnga ding caah trainer nih an tha ṭhawnnak hnga ding caah headset lam exercise tuahpi i ṭhawnter kha nu le pa kan rian ngan taktakmi a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna kan fanu le kan fapa le hna hi zeidah an si kan ti rih a si ahcun kan hmailei dakaw an si. Chin miphun kan timi vialte kan hmailei hi kan fanu le kan fapa kut cung a um kan fapa le hna nun a um. Na fanu na fapa le nih Chin an tlaihchan ti lo Lai an tlaihchan ti lo duh paoh an um ahcun kan future rawk thluahmah a tlau thluahmah la fiang. Cucaah kan miphun kan future kan hmailei zong hi kan fanu le kan fapa kut ah um i kan biaknak zong hi kan fale kut ah um. Cucaah kan fanu le kan fapa hi kan hmailei pi an si caah kan future kan hmailei pi an si caah hin nu le pa hna cu hmailei pi a tlaitu nan si. Ṭha tein na tlaih na mawngh khawh ahcun kan hmailei tluang lai. Sihmanhsehlaw ṭha tein na tlaih khawh ve lo i na thla pador a si ahcun kan hmailei ah accident kan tong colh lai a fiang. Cucaah nu le pa cu the driver of the future, hmailei a mawngtu ding motor steering a tlaitu bak kan si ti hi chim ta ka duh. Pathumnak ah chim ta ka duhmi cu fale kong ah langhter ka duhmi cu zei dah si kan ti si ahcun kan fale hi kan missionary bantuk an si. Missionary an si ee ti hi langhter ta ka duh. U le nau hna, zoh hmanh si law Deuteronomy ngan paruk a me paruk pasarih kan zoh tikah Israel mi hna sinah Pathian nih a chimmi bia um. Na fale ka fel tein na cawnpiak hna lai. Na inn chung in na ṭhut ah siseh, lam in na kal ah siseh, na i ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna lai. Khrihfa tuanbia hi khoi kan dah a thawk? Israel na thawk. Sakle mei. Jesuh Khrih a thi thawk ṭhan Israel ram ah thawk. Turkey hrawnghrang ah seven churches um. Efesa te hna, Smyrna te hna, ti bantuk pawl Khrihfabu bu sarih biathlam in an hmuhmi vialte kha Khrihfa rak i thawknak cu khaka Asian hrawng ai thawkmi si. Sinain ni na va kal u law, nan hmu la lo. Museum lawng a tang. Piahṭe ah a cang. Museum ah a cang, piahṭe ah a cang. Zei ruangah zumtu nu le pa simi hna nih khan an fanu le an fapa le hna kha Jesuh Khrih an roh ta khawh lo caah a thi thi le tu ahcun piahṭe a cang cu le na. A ngaingai te cun khika khi cu zumtu zakhat ah zakhat on si ding si cang aw. Kum thong hnih a rau cang mi to si. Sinain Israel hna 5% hmanh an tling lo. Nu le pa nih pei an fanu le an fapa kha Pathian bia an rawt thaw ti khawh ti hna lo cu. Hika hmun ah cu ca cun pei Bawipa nih a thei le Moses sinah a chimmi cu pa pawl sinah a chimmi nan fanu le nan fapa kha an cel ah an kut ah nan ṭim hna lai. Bawipa Pathian Jehovah Pathian na Pathian a si ti kha fek tein nan chim nan cawnpiak hna lai ti kha a pakhatnak i nu le pa mission rian ah Bawipa nih a chiah. Kan nu le hna, kan pa le hna, keimah tel kan dihlak kan rian hi ka fanu nih ka fapa nih Jesuh Khrih thei seh, Jesuh Khrih zum seh, Jesuh Khrih na zultu ṭha si seh ti hi a pakhatnak bik i nu le pa i kan mission a si. Pa le nan mission hi zeidang dang si lo. Inn ṭha na chiah lai, lo ṭha na chiah lai. Degree sangsang zong na kaiter ko la ṭha lo ka ti lo, kaiter bak ding. Hiti kan ti tikah hin sianginn lei le education thazaang a pe lo ti phun na kan ruah lo ding ka duh ngai. Ka hei langhter duhmi cu na fa kha a pian thar ṭung lo ahcun tangka tampi na chiah zong a rawknak ko lai cu. Amah lawng hmanh si lo, a hawikom vialte a hrawh dih hna la. Innpa vialte zong a hrawh dih hna la. A thlarau a sung rih lai. Cucaah a biapi tukmi cu nu le pa kan ca hin kan fanu le kan fapa le hi kan hmai le kan future lawng si lo Khrihfa zumhnak kan timi le Pathian pennak pi hrimhrim hi hi fale cung ai hngat ko. Ai hngatmi pi ṭuanvo pi cu dawh mong u tiah Pathian nih tu hi ṭuanvo kan pek. Kan rian a rak rit tuk ning a ngan tuk ning ti hi nihin ni caan ah van chim ta ka duh. Sinain voi tampi cu Pathian tinhpiakmi kha kan thei tawn lo a ping ah kan kal ṭheo tawn. Phungchimtu ka van chim ta lai. Phungchimtu a ngan pahnih a me pakhat in pakul le paruk ah zeidah kan hmuh? Zei si? Vanity of vanities ti. Zeizong vialte pakpalawng, pakpalawng, pakpalawng lawng te an si pakpalawng ti. Dal khatnak in pakpalawng na thok i pakpalawng na donghter. Keimah cu ngaingai tak ti lo ahcun vawlei cungah hin keimah tluk i Israel siangpahrang a fimmi pa le a thiammi pa le a hngalmi pa le a rummi pa le minthangmi hi an um la lo ti. Vawlei cung i rumnak vialte zong hi ka ṭhai dih ti. Vawlei cung i fimnak vialte zong hi ka cawn dih ti. Vawlei cungah hin nuamhnak vialte ka tlin lomi um lo ti ca nuamhnak ka tlin lomi um lo ti ca hin a mak bak la. Atu chan nak nakin hlan chan i aw siangpahrang mirum pawl kha an i miak deuh cu atu chan ca cu hna mi aw nupi pakhat nei hnu ah dang hna a phunphun in patuai taban taza hna cu sila a buai thlak tuk an ni lio cu um lo a duh zat bak khi bawhter khawh dih si nupi a thong an an nei ko vawlei cung sualnak ka tuah lomi um lo ti nu in siseh zu in siseh sa in siseh sinum in siseh inn in siseh lo in siseh tidil in siseh pancia in siseh tangka in siseh sui ngun chawva in min ṭhatnak thangṭhatnak a pawngkam riam vialte nih a hlon in a hlon dihmi pa siangpahrang pa nih a chimmi cu a ngah donghnak an zeihmanh rak si lo pakpalawng lawng te an si ko ti mirum zong he an thi le an thih hnu cun a dih ko ti misifak pa zong kha a thil dih ve ko ti mifim pa zong a fim tuk kan ti le a thi le a dih bak ti Aho ngaingai nih caan sau hmanh khi a konglam an chim lo ti cu. Aho ngaingai nih mifim pa zong hi a konglam hmanh va chim lem ti lo ti. Caan nih a kalpi a liam viar ko le minung vialte hi kan thaw dong ni ahhin cun kan dihlak kan i khat dih. Cucaah cun vawlei cung i nuamhnak te hna, chawva te hna, rumnak te hna ti thitdeng i kan rak kawl lengmang mi te hna kan rak i buaipi mi a donghnak ahcun thlitu bak khi thlitu dawi ceu khi a si ti. Zeihmanh a rak si lo, pakpalawng lawng te an si ti. Cucaah amah nih a fialmi cu a donghnak ah phihchuahmi cu cucaah a herh bikmi le a ṭha bikmi cu hi si ti. Kan nun chungah a ṭha bik in nun hi a si ee ti. Kan nun chungah Khrih pennak ca Khrih ca i rak nun hi a si ko ti. Cu lawnglawng ca tangmi a si ee ti. Kan thih hnu tiang i kan vai kal khawhpi dingmi a tangmi cu Khrih ca i rak nun bak a si ko. Cucu Pathian bia nih a kan cawnpiak. Kha donghnak bik ah kan Bible ca kan zoh tikah hin khi khi hna pawl kan hmuh hna ka chim ti lai lo. Stephen te hna, Paul te hna, Peter te hna, James te hna, cukho cun tipil petu John te hna, Job te hna, Jeremiah te hna, Isaiah te hna, Daniel te hna, Moses te hna he pa le lawng te an si. Khrih ca bak ah chungkhur khar an nungmi, Khrih ca martar tuar, Khrih ca thimi lawng te kan pa le lawng te hna an si. Hi vialte hi zoh kan pa le zumtu nihin i Khrihfa nihin i hi dirhmun kan phak khawhnak vialte hna caah Khrih ca rak nung bakmi zumnak in vawlei cungah nuamnak phun zakip vialte um ko nain Khrih ca thi le temtuar ai thimmi lawng te an si. Zoriu Ali Church Khrihfabu hna hi vawlei cung tuanbia pawl lomi lawng te si. Hi hna Paul hna hi Iranian te hna Polycarp te hna Justin Martyr te hna Origin te hna cukho cun Syrian Carthage te hna cukhan Alexandria te hna Jerome te hna Augustine te hna hi vialte hi Khrih ca i nunnak a pemi an si. Pathian pennak caah a nungmi an si. An nun chungah Bawipa ca bak i a nungmi kan pa le lawng te an si. Hi vialte hi tuak u. U le nau hna, zori u, vawleicung khupthal tuan bia lettu missionary pawl hna, hi hna pawl tu nai ka chimmi te hna kha cu Jim Elliot te hna, William Carey te hna, David Livingstone te hna, Hudson te hna, Teluk ram in Kawlram te hna in vawleicung rampi mei a altertu a ceutertu hi an nupi le an fale Khrih ca nungmi lawng te si. U le nau hna, donghnak bik ah tu lio i minthang ngaingaimi a simi Cauk catial thiam John Piper te hna nih ca an ṭial. John Piper nih Desiring God timi a ṭial. A chimmi zei a si? Khrih ca i na nun ṭung lo a si ahcun na nunnak na sawksam a ti. Nihin ni caan Khrih ca i na nun ve ṭung lo Pathian sunparnak ca na nun lo ahcun nunnak a sawksam sasawhmi minung bak khan a si. Jonathan Edward nih a ṭial ve. Hi cauk a ṭialmi ah zei a si ti si ahcun Pathian nih zeizong vialte a ser i nangmah hrimhrim zong an ser i pa dirhmun an dirter, nu dirhmun an dirter i chungkhar dirhmun i an dirtermi vialte zeidang ca a si lo ti Khrih sunparnak langhter hna seh tinak ding caah Bawipa nih a suahmi si a ti. Rick Warren nih vawlei cung ah hin zeidah the purpose of driven life what on earth am I here for ti vawlei cung i ka nun chan hi zeidah a si timi a ṭial i mah cu a ṭialmi ahcun vawlei cung i kan nun hnawhchan mi zeihmanh si lo ti Khrih sunparnak ca lawnglawng a si. U le nau hna, nu le va kan i ṭhitum hi atu hi kum 30 kan tlinnak kan i ṭhitumnak camtuak a si tinak nakin a biapi deuhmi cu kum 30 nan i um chungah Khrih sunparnak caah nan nupa nan nung maw ti biapi deuh. Ka fanu le ka fapa cuzat ka nei le cu e kha bang ya tinak nak a biapi deuhmi cu ka fanu le ka fapa sunparnak caah an nung maw ti hi a biapi deuh. Chungkhur khar cu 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 kan si tinak nak a biapi deuhmi cu Khrih sunparnak caah kan nih chungkhur khar he kan i tel maw kan cawl kan cang maw ti hi biapi deuh. Cucaah tu ni biatlang kawm ka duhmi cu nangmah pumpak na nunnak siseh, na family siseh, kan nu dirhmun siseh, pa dirhmun siseh, fanu fapa le dirhmun si hna seh, kan dihlak hin Khrih sunparnak caah ser kan si a nungmi kan si i Pathian pennak ding caah a cawl a cang dingmi kan si. Kan cawlcangh dan caah khat lai lo sihmanhsehlaw Khrih caah a nung ding kan si ee. Sunparnak caah dawkaw a nungmi ceu kan si ko cu. Kan kawl kan hawlmi vialte a lo tlau dih lai. Sihmanhsehlaw kan i kalpi khawh ning cu Khrih sunparnak caah kan nunmi te lawng si te ko lai hi ti kha chim ta ka duh si. Cucaah Bawipa nih sunparnak caah an herh ahcun khiar len duh hlah na tam lo. Van pu an ti an zakhat pu ti an hei pe ko. Thongkhat pu ti an pe ko. Na nunnak ti le pe ko. Zeicahtiah nangmah ta um lo, Pathian ca na pek khawhmi um lo, Bawipa ta lawng ta sel a caan a cu tikah an hal bia ka si. Sunparnak ca si ti kha tuchun i kan i hrawm khawhmi thazaang kan dihlak ca Bawipa an thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah kan petu Pathian Alpha Jesuh le Thiang Thlarau Vanram te le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin cu namah Pathian thangṭhat awkah rak chuakmi zumtu fanu fapa le kan dihlak cungah le online rak kan telpi mi hna vialte hna nan cungah le a ruang tampi ruangah kan sinah ai tel kho lomi CBC Khrihfabu chungtel vialte hna cungah hin kan Pa Pathian nih kan dawtnak kan zaangfahnak le Jesuh Khrih khamh velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thazaang peknak cu atu le zungzal tiang dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen.